Tongi le maya si po mani le kale sia me tisi mai kalai sete ne poi mai ngale pia pia la sa lua sulwa le yudi lua o lua ono to ya sa po ele ne tau sanga o le ne poi masina lo ono ya mai se le ua tato la atu po I mo le tulino le si ono masina ia le ne poi tau sanga lua o lua ono ngona alfa tau wa ai lu mo le li tato fa tai ai le au noa lo na lofa e leo stata wa mia tonu e leo stata poto e leo se manosi fa maoni o le lofa o le rii o lo va penanu mua au mule au le tato po longa e ui lava na a monga I fo ivano o la ngona e o mai ia e maise o me fetuleni mai so I fomreon a le pomoni a e le fsiningi al fa maoni o le lofa o le rii e le tu la po ia lava lo to so I fua mo tato vola lava na pe moe po e po launga nisi moto malawa tātou te vivi ia e le au noa tātou wha po I o le vi inga o le wha manu ma le wha tai I le alofa maranga leo lo tātou tua leo tātou tu aum tu vai I le hasa saha muli muli o le ne po I masina lo na ono le ne tau sanga lua o ono ia m tātou wha tai e le au noa lo tātou tua I me siri siri nā te saunia lo tō soifua mo tātou wola, ia pata alo pātu ali pa e maurunga lo tātou tunua taritonu, ia tātou lava tā pena poi, ia meisa le whaafonga mpāna longo, e le pōla pola ino le tala le su ke riso le penga venga sa tutu la I malu e fia, ia o tātou fia talia, tāp saina ai, lo tō soifua mo tātou wola, wha le anganga, ia o tātou iale nela lo langi le tū mau, ia maulunga pe alona vi inga lea noa e pa mano whaapatai, mano fo lau Samoa, whaapatai lea tua lana tausi o lana pule pā soifua, ilo tō soifua, ia mai se fo I soifua mo leola lau pengari venga le Radio Samoa, ia tātou te maputa ia lai lana tautua, wha wau, fitu aso le vai aso, lua spulpai, tu la, pata alopa leo pengarong pa ia lea tua, ia lopa penan pa no manu, ia walama Samoa mo ata iao, Paloma patalo patu, manu le tunu ia tunu e mamao, ia lofa te le atu patalo patu, bala bala ia ino fuanga, ia lo tato whiloa I tāna sanga moria, I le aso, I le lofa maranga leo lo tato tua. Patalo paso se maota ngasi, maota malawa, lofa tau tulia manu le tunu, a lofa te le atu. O le talo lava o silfia le ri, tato bala au mo le atu, ia te ia o le fōma, lana wha manolonga e pa yatsu. Mo le maros, tātou te au ngā mo ia malon pina ngano, lofa te le atu. I la tō turi whasalanga, ia, o poroma pa talo pātu, tau tua le Radio Samoa, turi wha maoni o tō whasalanga, bāwe mai se lau fie, ia, tātou fie loa le matango fie o reri. Halo pānau, ia, lo tō mai a poi, ia, anga e poele leisi tu uanga leisi lova yaso ia malo lava to anga le aunga ia mai se whaonga ina pele ngana pānoa lo te mimo le nā o tala noa lo tama tala noa lo tina ia o ne ngaro no martasi le ngana na tātou fia tala noa ai me alofa le infoa I mo tātou ia mai sen soifua e tō mātua maola e teito ia manuia o tō rumna I tāpen po I moa onga le aso tai au ia pa malopa tai e ka le sia fia ia malo fa malosi nei aso fo fie moto malawa ia le lau uman abelau tolanga pese to langa o inga nei aso ia fa manule lofo le tu mo tato ia po atu moto malawa manu le fiapi la to dungo le ala o war fa nga ina telefoni io e tele on fa la lave mani po nga ua mau po so ifua ono o popole le telefoni ia ngano lo sana ia Pena po na wale mo le pasia mo le ropo ina sa ko ka mo lenga bani ia o tele au laiki ngai fewa lo fa ngai na fala o fa saina ama ona to do ia e o ila ko ele ku mo linga ia tu ia no sa tanto la be patsia ia le la bana mata na lungo lana ia tanga I fa I lo le awala le se si lungo tu la pono ai manuel ne fia pile lo poleri pa malulu le fa tonu ina proclame le fionga lo ia onisi o puanga ia fa yaso le ni proclame le fionga per tu lo ia ya le ua ia le o lindo woodruff ia
John po na sa mo elo to soifua mo ia loia stato vola tato toi feilo ai lungo pe amo ngalo ea ilana proclame ia panga solo tato proclame o vivi ingano tato tua te pa ia le tulae ono ia o tato salinga notu abe ala vani ia na neo fai mana va al ngalo lo tato tua pe atane tulae ono manu le tunu o le ato toa mano sia meso tua sinsino tadia mai ia le nei sauninga lotu pe atale tulae ono. O le taitahi o le sauninga sunga le papengai ngai a whaiba ala lua ma le kanesia me tisi papukura pe atale tulae ono. Tarvati a Rachel Sipa, my point ene, kwenese malato lunga after poringa, lunga le YouTube channel.
Road.
Ia la langa ia I le ri se pongmari o pi ai PC mai o tara. Tu la mai tatou taimi o leo to e luas pulu biru te o na tara o le tu lai ono ta le ono tatou saulinga no tu ta i o saulinga sunga le whengainga ia whaiba na idua ma le galesia me to tisi papakura pe atani tu lai ono tatou no lo mo rian mano tatou tu no mai a saulinga no tu ne aso moni pa malo ma pa tai lo fa malo sile na mo lo fia ia o le na mo e pat muino o I tau mafa pa le nganga ia maku lo fai marko tau mafa pa tino la nga e sa sui ma sia mengi bane pa ponga tro ia o manga tupi tau fao tau mafa pa le nganga pa malova tai pa malosi ta po inga me se o le ta to ia le sa muli o le masina lo no yoni la sa muli nei la sala le la sa nei pe mamori ia lo to so fu mo ta to ia ona takato o atuelea yuni ulailo tato savalia leisi afor tau sanga ia mara tato fa tua I le tu lafo ia lava lo to soifua o ia lava tau tailo tato sa au tato iai lei fo longa le lalo langi le tuma pa malor fo lau vi ia le tato iai le fiafio le sa lusul vale yuni lu olu ono ni ia lo tato tua ta jonu lava I saulinga le aso ia pa malor pa malosi ia pa pe no po la penga ben sofi sa pe ngai ma le por polaina o le tala le leia Yesu Keristo pa malo pa tai ta jonu ar mo le mana le upu wani nganga mo ia mo ma lo te pa ta lo fa to pe lava ma puta mai ai au kilani ma tu tua oi o atu no e mama te pa ta lo fa tu tai to I le tautua wha Warrior Radio Samoa su lima I watoru a mo ta alofa lama tare tu nai ono tato sa linga anotu o talo vatu I le te maa le fionga ia le au pepe pili oani marpatua ia Saramasina mai otara ia pepo ia Rachel Sifa mai cleanliness ia pepo le uso ia Papowinga Tanielu ma le nofo alo Patua ma nofo alo ia mai le laumua o New Zealand I otara ia mai la tau umalama pa ia misi lo sua pa aur pole lama matu tatou vi inga lo tatou tua ia ma tatou pe pese ia matango fia launga so se pese se vi inga lo tatou tua lo atu launga le pese launga le pese Let
Tawi tole mai le o tasi le bilu te mate aile tula e ono i o tātou tauru mai poli tahi mi o le tātou saudi nganotu le ua tāpena maisunga le pāpengainga ia pāiwa ia ua lama le taita ina o le tātou saudi nganotu i le ne fiafi Samoa tulu pele smei alau pāponga. E fifia e mo e whatalu whantu pa ia o si o tātou tunu. Ue umolo mau mai le nei whasalaunga. Ia male ni tāpo inga le nei tūna fiafi. E le whaititia le vi inga lo tātou tua. Mo whai ona tātou siri whai ui lava. Na le whewha a ia ima le whiso tai e le tino ia ai te ton. Ia olo mai ai le tua ia lau le lei tātou te mafutai. Ma whiso tai ai. Ia whatapo inga le nei tūna fiafi. E li suafol te maa. Le alo ma le nganga pa ia. Ma ia se tātou tapo i atu i le tātou utua. Se ase mea o te taui i atu i le ali. Ona lo nanga le lei mai. Yaso umalawa i antea. O te awa e lei pua leo le tanga. Ma o wala wantu li suafo le ali. O te awa tua le li i luma o lona nuu umalawa. O mea na o tau tō ai. Ia o tau vivi i atu i le ali. Si o tātu te taro. Nganga pa iai. Le nganga e ta iala i so se fuafuanga. Ma so se wha mui moenga e tāpena i mātou. Ua mātou wala wail amata ino le tāpo inga le leitu la fio mai. Lo nganga pa ia. Ia vea oi ma fiso soani. Ia mo i mātou le leitu la fiafi. Na ia amata mai umea umalawa. Ma ia maulunga pēa. Ma whaati i teina pēa se vi inga olo mātou tua. I se ngā luenga whaatau wa ai ma whai ona mātou whai. Ke riso lo mātou li i. Ma lo mātou wha o lo mātou wala au. Ia ma te tālua tuai. Amen. Tātou tapo i atu nei tua le pese o saunia. Moi tātou. Yesu
Na se i tātou tāpo i atu le tua e le tatalo. Se i tātou tatalo. No mātou tua pa iai. Ne tua oe e puleo au lunga malalu nei. Wa oe lava na e whaia le langi ma le loro langi ma mea umalawa o iai. O le tua oe mai lava le vau. E o lava fo'i i le whaapa vau. Wai le iso amatanga. Ele ai fo iso ngata. Wa mātou iai le nei tula fiafi. O mātou wa aia fo. Wa ngase le la ele tami le sanga masani. Ma wa no oa. Iai lo no fonga mau le nei tula fiafi. O to e wha manatu mo i mātou. Wa ma vai mali antu le malamalam. A wa o mai le pong sa ele so i fua mo lo mātou wola. O mātou iai fo ele nei tula fiafi le li ie. I le nganga fia o le nganga whanga i tia, o le nganga vi i mai se, o le nganga whafteitele i ati o lo mātou o tua, i lo mātou teltenunga, o lo lava lofa, ma lo wanga le nei e whasoa pia, mo i mātou so se aso ma so se taimi. O taimi e so loka le nei el so i fua ma lo mātou o le mea tupu ai. Ai mai se fua o taimi e luita wina i lo mātou o lo whatutua, i o ono o, nisi o whesuia inga o mea tupu i lo langa ma le so i fua nei, o lo mātou no fo maunga wai. Na nga whaftai tele i ante oe, i lo mātou tautununga lele i e le ngata e wha au loa lofa, ai o loa lofa fo i wha mauni lea, i so se aso ma so se taimi mo i mātou, o lea lofa e ono sa, e lava te fo i so se tūlanga e a fia ele so i fua ma lo mātou o, ma i le aso, i le fo i taimi, ma lea fo i taimi. Ai mai se fo i o tiute mga lunga whai, i lo mātou ngā lulu e, o wale te ngātina i na, o le whi au ma ngā luenga, ngā ruenga tau wātia ai tutonu o mātou ainga. Mai se ai, ngā ruenga whai o lau e karesia. Ia e peona wala wina i mātou te ngā nuru e ai. Whaaftai so tanga le leima maftanga, ia wai au mai mo i mātou. Le ngātai tutonu o mātou ainga le wā mātou ma whanau. Le ngātai fo lea o le wā mafutatu i mātou i nisi fo. Ese lanu mga ngana, ia tū fo i mānganu. Ai mai se ai, ia o tutonu o mātou wā mafuta i ala le tala le leima lau e karesia. Ia pe ona mātou ngā rurue ma au nai mo oe lo mātou tua. Whapena fu se langona, ele nei tu la fiafi ua mafutatu la o ona nei, ia teito lo whengai matiute, wha au wina, ele nei wha ofisa wha salarau, ia whaftai foi, ia ua whelo i foi ma, tala no foi, ia o lo mau pelo na soi fua lau, le lei mau foi le malosi, wha au i tiute, ele nei tu la fiafi, ia mai tūlanga o tapu inga masau ninga o le malamalama o mou mani atu sa fiai. I ngata, ia te ia whapena fo tina o le ainga, ia me se fo le kalesia, ia whaftai le li ie, o winga masania, o lo mātu ia i leo langa ma le soi fuanga nei, e teimi, e mātu te valavalai, e fo i teimi, e mātu te fisotai, ma tala noa ma fitufa iai, ia o nisi fo i o wala le lei, ia tāpena ti lea i mātu, ia o mātu fo la uanga i atu le lumanai. O mātou iei fo le nei aso le li ia ma le mautinoa, ia ua mātou iei toi aso, ia o le nei fo i vai tau malu lua le tausanga, me se fo le nei masina, ia whaaftei lava, lo wanga le nei mātou te loa ma mautinoa, telefili, o le tino e lamati ai, le so i fua ma lo mātou, o lo mala mātou whainga malanga, mai lava i le amatanga o le tausanga, se i au li ai le nei aso, ma le nei fo ia fiafi, ia e tele ia, fita ma whaingata e savalia i mātou, ia e maise ai o le malanga le miliu mo leoti, ia o lo asia e pēr tu telo niso i mātua ainga, nu fo i mala alafanga, maise fo o lau e kale. Sia ai whaaftai, ia o le muta ia tūlanga o mātua maftanga, maise o le tapena ina atilo i mātou, le ngata e le soifua ma lola whaalitino, ia e maise ai o le soifua ma lola whaalengang, ia e mātou te whesota i atu ai, i ati oe lo mātua tua, ia vea fo i maawala e mātou te whesiti ai i ati oe, ia pe ao o mai taimi whaingataro langa ma le soifuanga, ia pe ona mātou iai,
ia whaaftai fo i le li ie, whaaftai nai mātua mātutua, ia mātu tira ngona, ele nei fo i vai tau leo langa ma le so i fuanga, ia ua o maira matua, ua whaatso solo fo, ia nei tiiti a le malosi ma, mai le aso i le aso, ia e whaaftai lava i lo wanga le lewi tere fo i awala, ua e tā pena i la tō le ngata, le whaapo pea, i o le soifua ma le o le whaatino, ia mai se fo, i o tūlanga e tāpo i ai whaiva matiu te tonu a inga, i le au ngā lulua, mai se fo i o alama whanau ia o onga, ia e whapena fo i tūti whai, ia o matanga luenga mai kāresia, i o lo mātou ngā lulua ai mo oi lo mātou tua, ia e le ngata fo i la mātou whaafitai i tūlanga, o pei o na awhiai mātou, temi māso lo mātou wola e whapena fo i le nganga vi ma le nganga whaafitai i anti oe, o na lo whaanga ino nai o mātou tangata whaatau wa, e ala i tiute ma whaiva o tāleni ma mea lofa ia ua tufa mai mo i mātou ina ia mātou ngā lulua i awala tāle whea ngai i le whaonga ina ina ia vi ia oe lo mātou utua ia i so se mea mātou te whaia mo oe whaaftai fo i le ngā runga le mālolo o nganga pa ia o musu ia pea i mātou mai se lava i taimi o le whaingota ia e whaalua fisasi ai ia lo mātou o le tautonu ma le whaatutua ia ante oe lo mātou utua ia mai se lava ia pe a whaatia la mātou fōlau ia winga whaingata māsani o leo langa ma le so i fuanga nei ia whaaftei lava ua mātou loa ia e lema whaiuna i tūlafo ina i mātou asise o mātou wala mātou te sāwa wali ai apena fo ina musuia i mātou wala nganga pa ia whaasino ala i mātou na ia mātou sāwa wali pia ia tusa malo whina ngalo ia e pio nā o ina ia mo whaamanatu pea mo i mātou. Whaaftai lau tusipa ia o mātou whaita wina pea, ua sanga a veo se sulu e mumui o mātou ala, e mātou te sāwa wali ai, a mese lam, i taimi pongi sā ma whainga tāre o langa, e sa walia i mātou le nei o langa, whaaftai lau tala le rei, ia ua a vea manu o i mātou, vea fwoi mo mātou tofi, e le ngata ina mātou ngā lulu e au auna i ate o lo mātou tua, ia u whapena fwoi o ni awa no le rei, ia ua e mai mātou te mafutai, ia matala noa ma whetuwha i ai tā pena tiri ai mātou e maise lam ia wā mātou te loa ma mauti noa e le tutusa uma i mātou ese o mātou tala tinunga ese mea mātou te loa ese o mātou ngā waa mato mai ia peona tuwha mai mo i mātou ai o nisi o te mita ue tā uai ia mātou maftanga ia wāre wha tele ina pea o le soi fua ma le ola wha lea nganga lele ie ina ia mātou savalia pea, ia tusa mo lo whina ngalo, ia mo i mātou o lau whanau, ia lele ia na ngona fo le nganga whaaftai tere lava, ngalo anga whai o le tala le leima le kare sie mātou te loe le whaingo fie, ia whaingata suangata fo e mase o le whaonga ina o le tamau ainga, ia whaaftai lava i lo manuia whaasoa mai, mo i mātou, o mātou whaonga ina le ngata, ta wati ni aino alo ma whanau le ai ma mawatu le rumanai, ia whapena fo i whaongaina pea o le soi fua mo le mātou ola, mātou te ngā lulue pea, mo se vihi ngā oilo mātou utua, e ala i le tala lei mai kare sia pea o na mātou ngā lulue ai. Ia leni ia upu māsani e mātou e te ati munga e le mawhai o na mangalo ai ia le sami, e whapena so mātou langona i le nei tūla, ia ia te o pea o le vi ingo le whaamanu mo le whaanetang, o nei se i o le whaavau, lava au mātou se mangasala, i leli ia ua e sira fia o mātou tangata lilo, tangata te tu tasi, ia i tū maanga o le aso, i la mātou savalinga o lo whaia pea, ia taimi o mātou whātuto na ia te oe, mai se tiu te mawhi au mawhaiva o te tofi mātou te ngā lulu e ai, o nisi o taimi ua le lei, ia ma ato tō nisi fo o taimi, ono o lo mātou mai whātamala o whaale tangata e afu ai, ua mātou wala au ia te oe, mai se lava, o le vāmafuta ma oe lo mātou tua, o mātou wala auai, whātou e se i ate oe, whamole se i e whama, se i e whama ngalo i mātou, i whamanuia, ia Samoa mo no whainga mālole li ie, e ngulawa e la mātou whalongo ma le aima mawatu, o mātou i e tunu ma mau e le me whai o na whaangaloina, ia mātou tārsanga si o mātou tunu utawatiai, i e o lo vea ma tai o whainga mālo, me se foi o ngā rurua i ofisa tai tasi o le foi lele o si mātou tunu ia lele ie mātou te wala au ia au whamanuianga mo i lātou tā pena atili lātou ina ia mawhai o na ngā rurua tu sai ma lo whina ngālo i tō whinga
ia ua vala uina ma totofi lantou ia e galulu e faamanuia foi na i o matou matua matutua ma nisi foi o matou aiga ma fanau o loo ia isi o matou atunuu i lava ina matou vavamamao ma valavala ia ae matou te feiloaʻi ia ati oe ia matou talosaga e faia pea i le aso ma le aso talo foi ma tuuina atu alo ma fanau isi o matou atunuu o loo taape so se tafa o le lalolagi lele ie ia ho'o atu lo wang le lei mau whaamaniang ia mo i lantou ia lele ia mātu te talo foi ia ma whaamanatu foi ia au e sida fia me umalawa le nea tunu o lo mātu ia e whaamanuia foi whainga mālo ma e o lo a vea mataitai a meisi i lantou tape neina tu la fono na ia solonga le lei ma ia manuia mo le lau te lau tangata maua e mātu uma le fia ma le manuia ma iante oe ia whaatupinai ia le soifua ma lo mātu o lo fia pea ia i taimi masa umolo mātu o lo whamanuia e nai ta māma nai tina mātua ia le li ie o nisi o lo whata o tulia pea i ngase mama i o le tino i mawhitianga lo whenga ia talo le li ie ia a mai alo whamalo longa mo i lantou whapopo le ola ma le malosi whafuina mai le aso ma le aso ma ave se ai ia ti ngā ma mawhitianga lo whenga ia mai se fo ngase o le tino lo awhi ai a vea ia mai la au ma tong fitinga o li ma tamai tai fo ma ia ua ina ia whao oi ma avatu ai le whamalolonga oilo ma tua ia mo i lantou wanga le fo ie o lo ngā lulua i so se no fuanga o sulfa inga lele ia mau le malosi whaatino ia mau fo le malosi ia whaale nganga ia ta pena ti le anto i tiu te whaingata fita o lo ngā lulua ina ia ngā lulua ma le whaamao ni ma le whaalangolanga atu ia te oilo ma tua tu ina tu ia te oile le na i o mātou whanau ia me se lava o lo whengai ma o onga le nei vai tau o le tausanga i le ulu whafo ma le ulu whale mai whale a onga i ailo manuia maua le poto ma le tamai ia mo i lantou talafo ina ia maua i mātou umalama na me se lava i le vāo mātou ma whanau i mawhitanga so tanga le lei i e te tono o mātou ainga o mātou wala au le ia whatupuina me le lei i lo mātou wola ia maua i mātou le fia ai mai se a ia o lo mātou whisiri pēr i ante o i taimi e mātou te manau mi ai e lau fisoswani ina ua whātia la mātou fōlau i e whitāre o langa ma le soi whanga nei o ai se tasi o lo a mawhatia e so se tu o le rorangi wha mole le li e o atu lo file mu mo lo wanga le lei mo i lantou umalau o le mātou te talo lea wha manuia fo le nei ofisa whaasalau mai se fo o nisi o ofisa whaasalau lo ngā lulu e nisi o alama whanau asi o mātou o tunu ia maua le mālosi o le tino ia mau fo le mālosi o le mawhauwhau ta pena ti ea tau tiute mai whaiva o lo ngā lulu e ia waia le whaafonga mai ma so ta inga masi o mātou o tunu o lo au mau so se tafa o le laulangi o la mātou talo lea whaamon mo le talia mai whaafonga ina mai ke riso lo mātou o li mo lo mātou whaola o mātou wala au ma te talo o toi nei. Amen. La tātou te tapo e atu le tua e ala le pese o saundia ia mo tātou.
O le nisi nei o upu o te whaitawina, mai le tuspa ia, le fiafi nei ua o whiwhiria le e mga lia tu sia mātaio, o lona mta upu e sifuru. Ia e whaitawina mai le whai upu e tōru sifuru ma le iwa, se ia wha umai ia le mta upu le nei, e mga lia tu sia mātaio, o lona mta upu e sifuru, o le whai upu e tōru sifuru iwa. Ia se ia wha uma, ia le parakalafa lea po le mta upu nei. Ia whaafonga mai ia le whaitawina o le tuspa ia. O le mauolo na ola e mau wai lea ia ante ia. A o le wha mau ilona ola ona o au e maua e ia. O le talia o tau o talia e ia o au. O le talia fo ia o talia e ia o le na awina mai ia. O le talia fo i o le o le talia fo i se perfetta i le ingoa o le perfetta e maua ia le taui o le perfetta. O le talia fo i se tangata mea tonu i le ingoa o le tangata mea tonu e maua ia le taui o le tangata mea tonu. Ai se avane fo i tau lava o se ipu vai malulu e inuai se tasi o i lantou nei e whātau wā i le ingoa o le so. E moni o te whai atu ia te utou e le mau lona taui. Ia nisi o nai whaitau, fio pa ia no tātou utua, ia e peo na whaitawina e nei tu la fia e manatu, ia wha awau tātou tāpo inga se pesi, ia o tue tāpena, ia mo e mātou tātou tue pesi ai.
o tātou te talo. Lo mātou tua pa ia. Taimi siri nei o na whaingata ni a mātou tāpu ata ia mātou tāpu inga i ona tāpenanga. O taimi o le a mātou whaasoa ai. Ia ele winga o lo whina ngalo mai le tusi pa ia o mātou wana awai. I lo wanganga pa ia wha mole mole whio mai. Vea oe mawhisoso ni siri mo i mātou. La unga oe ia e se whi aure tala lei mo i mātou. Ta lia fo i la mātou whaalong. Lo whetalai mai mo i mātou. Ke risolo mātou o le imari whaolo mātou wala au. Ia matatālo au tuai nei. Amen. O sina wha malosi mo tātou le nei tūna fiafi. O le nei aso lo wha manatu mo i tātou. O lo tātou malanga wha soro pēr le vai tau umile nei. Le vai tau o le Pentekosto e lona wha solonga i tusi whaita waso o le Kalesia. O le vai tau e toi tō manatu ai le Kalesia. I lona wha tuanga i le atua tasi tolu pa ia. Masa ili ai, ina ia fiso ta i le wha tuanga o na tangata i le misiona a Yesu i le lalolangi. Ma o le Pentekosto lima le nei, la le nei o tātou iai ma whamana tuina i le aso sāle nei a mabai atu. Wa, ta oto fo i luma mea na i whai upu ia, ma le sone pe ona whai tawina mai le tala ia e le nei tū la fiafi. O nisi o upu whaala ai au. A Yesu mo lona au so, e ta pena i nai i lanto. Mo le misiona o lo lanto wala awina i le tala le lei. Ai maisi ai, o tūlanga a mata o le tau whaavaina o le Kalesia. Mai o nisi lau ia upu. Lea o sao noa e Yesu mo haapea atu lona au so. E ne whai upu e lua sifunu leiva o whaitawina e whaapea. O se maualo na ola, e mau wai lea i ante ia. A o le wha maulo na ola ona o au, e mau e ia. O nisi o upu. O le sao nuanga whala i au e Yesu. Whautua i nai lona au so, e winga le whi au o le tala le lei. E tusa mo lo lantou wala wina. Ma toi wha manatu ai, ia i lantou, e le o se ngā luenga whaingo fie. Ua wala wina ai lantou. O lona winga, o le awhia tā ia i mati ngā ma whainga tā, ai mai se o lui tau, i o lantou whaiva wha so o le tala le lei. E le so ina upu nei e Yesu i se tūlanga o au tele. O lo whae loa ai se hawa no le lei. E whiri e le tangata. E winga i leo langa le lei e so i fua maolai. Ina i tau mo whae le tangata e wha mamulu e se winga tu ina nau leo langa. O na fito am whae leo na muli i ante ia. I te whina Yesu. O le whae o mea ia. E ma whae na tau nuu se tau nuu le lei. I le wa ai atu le lumana i le lei. Ai mai se o tā penanga o le ola whaavavau. Ina ia tuli mata ia pia. O le sini la po le autu o te manatu e fia tala noa ma whaasoa atua le nei tula fiafi. E whaapea. E yes au fasidi. Do you have a question? E yes au fasidi. O mafua ona o whai atu pe yes au fasidi. O nai le ai lava se isi o le au so. Na fasidi atu ia Yesu. A o sao noa Yesu i upu ia o lo lantou wala awina. A wa o le tua mautinoa, o upu fo ia o lo tātou wala awina e le tala le. O le mafo angana nā o whai atuai, ia pe Yesu au fasidi. A isi kaiminga wakule o sao fasidi. E mawhai o na ufai atu o le tuspa ia, o le tusi o fasidi. O fasidi o lo mawhai o na whaamatala i nai, so tanga le lei i le vana no fuai o le atua ma le tangata. Whape fo le tangata i le atua. O nisi nei o fasidi o le tuspa ia. I le tusi o kenese o lo whaamawina ai le fasidi le atua ia atam. Atam o wheawe. Ua e ai e le la au na o whai atu e au e te ai ai. Na fasidi fo ile atua ia kaino mo whape atu. Kaino
o fea o iei lo uso a pelo. Ma ngai la le vai sua lea. Awa nga kauntai ai kaino le fisili la le tua. Ta mai a kaino o au ea o le leo leo lo uso. O au ea o se leo leo o lo uso. Na fisili mo se le mafua anga na falling ai tai le tua i ona i lava tangata. Na fisili yo pupo fea e mawai le wha moe moe. Where can hope be found? E le tusi o salamo no ia le telo fisili a tavita. Ma o se tasi o ia fisili no fisili a tuai le fai salamo. Ai se a wa e tutu mamao ai. Why do you stand far off? Ai o la fo ia Yesu ia na fisili. Lo wa tuai. Lo wa tuai. Ai se a wa e tu la fo ai mai ai anta. E lunga atu ofisili umai. E se tūlanga atu tūlalata mai. E mawhai ona tāo whai se ofisili e whapea. O le a se mea lo whinanga lo aina atua mo i tanto. What does God really ask of us? O la ofisili fōrina. Ofisili o le la ua le nei tūla fiafi. O le a se mea o whinanga lo aina atua ia mo i tanto. E te tala le sa whai tawina. O te manato lo i ele tani o le fisili le. Le alo o whetala ia Yesu ma whape atu. O se maualo na ola e mau ma wailea i ante ia. A o le wha maulo na ola o na wau. E maua ia. O te manatu e lua i tū tāua upu ia. O le tū mua mua. O le tū lelei. O se mea wa au mai. O le tū e lua. O le tū e lelelei. A wā o se mea na au mai, ai toi avatu. Ioi. O le tū lelei o upu ia o le ola o se mea, wa au mai ma ofoina mai. Mone tangata. Betai o le ngalue ina, po le whaonga ina o le ola, o le tū sili le nao na whaingata. A wā e fōringa mai i whitalenga lea Yesu, a le leo na whaonga le ola mau le nā, ma le lea o ngā. A tonu e moni o whai mai Yesu, e maua le ola pe a whai e muli ante ia. Pitai, ia mua o na wha mau le ola le nā. E moni o whai mai Yesu, e au mai i ante oi. Ka pena fo i ante a wai pitai. E te tau fo i ona e toi avantu. E moni fo i o whai mai Yesu, e te maua le ola e whaavau. Ai pitai. Ia mua ona e oti mana onga, ma tuine nango o le lalolangi le nā. O lo o wha malia ina oi. Wha pena fo i antea. Samoa malau wha mfonga mai le nei tula fiafi. O te manatu o le wha masinonga fo le nā le tua mo oima. Le au lo o feta lai ia Yesu. E awane i o tāntu wha tamala iai. Le ai pe ona ia feta lai mai, o se maua lona ola. E maua waila i ante ia. Pe ia e wha le make sense le mea. O se maua lona ola, e le ase se fia. E le manga o ia mo le ola. Ia e wha mai Yesu e mau i ante ia. Ai o le wha mau lona ola, e maua e ia. O le fuata i ala le nā. O le wha masinonga lea le atua, e fua e le wha o ngā ino le ola. Le ola le nā i ante oi. Wha pena fo i ante a. I fo ipu e fast fulu se i o le fast fulu lua le mata upu lava le nei. I e peo na whai tawina. O lo manino le le iai le winga o le whatalenga le a Yesu. Mo lo na uso. Ma lo lanto vala awina. I le tala le lei ma le karesia. O ilanto o tangatai a wina atu o le tala le lei. I le amatanga o le tala po le mata upu le nei o le tusia mate. O lo fetala ia Yesu mo whape atu lo na uso. O a wina atu o tau e o. Ai leise mea ko ki o mauto.
Le ai se lango po le support. Le ai se puinga po le defense. Le ai se tupe. Le ai se ato. Le ai ni lava e fisui ai. E o lava fo ni se vai. E le ai se mea tasi e tau te oma au tau. Si vanga nai o le atu. E tau te fesili ai so se mea e tau te manao mia. I taimi maaso e luki tawina ai o tau. I mawhitianga o leo langa e o mai. O na paua leo lo tu lafitanga. Ma le tō manga i taimi e luki tawina ai lo tau whatu tua. I taimi maaso o lo tau wala wina le tala le. Ai mai se eo le avea o tau ma so o moni o le tala le. Kalo whai leo so. O le tai ala lava lea na sava vali ai ngā nuenga whai o le tala le. Ai mai se eo lo rātou wala wina. Ia se iu tātou tue tepa lava i tua ma mawhau whau de wala wina o lau sore nei. Whātasi e mo le whorwhoranga Iesu. Wa foi tātou te mawhau whau i foi tūlanga na tu ua e Iesu lo lau so. O na te taule na oso lo tātou walo lofa i nei tangata. E whai o le aru Iesu, e aru ese Iesu. Ai le aise mea tasi na tu ua e Iesu polo lau so. Le aise tupe, le aise fale, le aise fanua, le aini ainga, talo fai. E le aise mea tasi o mea ia na tu ua e Iesu, mo ilanto. Petai, e ele mafua anga o ngai o inga umai a Iesu. A leo butatu faitau ne ia. O le tala le leimoni fo le na. Ia wha mua le tua. I mea uma. Ma so se mea. O le taunu unga fo lea ono lātou wala wina i mea na tupu ai. E pei o tala wha mauma wina le tuspa ia ma le tala le. E le iai ma se isi o lātou ni nei na toi fo i se ainga. Ne ai. O le tomai o le malosi o le sile fia. Maanga waa ma mea uma. Na ave uma mo le tua. E au noa ma se isi mea tasi na tua. Ai aso nei. Kasi le fisiri mo tanto. O whape whea tātou i aso nei. O le tua mautino. Ua ese aso ia, ese aso nei. Ua tātou sa afi ma whiri sa o loto o le tala le lei, e au noa ma se tau. Le se ola o mau le avea o tātou, ma tangata o le kālesia, ma le tala le lei. O tau ngofie, ma whai ngofie, fo i mea uma. A fia loko alka ngaka ia, alu le loko. A whai fo i a musu ai, ngofo le fale. Pe le fia iai, pe fia iai, e whai ale mea loto i el tangata. Pe hita fo iai, o nga pule ale o tangata lava ia le mea whai. Pe ia upu masani fo ia, e whaafonga ma le tātou whanongo, e pule ale ka malo makua ia, le mea fia maloko ia. Peita, e iai fo eleisi ese ngā waso ia maso nei. Ua ese le commitment o kangaka le urua i e kalesia waso ia. Ma tangata o le kalesia i aso nei. O le itu mauti noa le na. Ese mamao. O le commitment na kangaka ia, wa ave a koa mea uma, a foi lea fetala Iesu, o ngi avese mea, on ko ke oma avese mea. Langa fa lave ia te o tou. E ele wingo o fetala na Iesu. E o ko wo ngā rurue ma ave, le tala le nei, ave ese o tou manatu, falatino. O tātou o tangata wina atu kai pefo au lau so. Pātasi e marita i ala lea o tātou matua ai. Ma Iesu, o se mau maulo nōna, o se au maulo nōna, e mau wailea i ate ia. A o le wha mau maulo nōna no au, e mau ia. Samoa e malau whaafonga mai le nei tulafi afi. O le ta iala fo i lea. O lo tātou wala wina e le tala le. O tātou o tangata a wina atu.
O le tala lele. Ai fua I mega ku fai. Pe fa pe fea ka ku fai. It all depends on our commitment. I le tala lele. O lo tātou wala wina fo I nai le mwhai suia. Pe tātou te mana na o iai pe le ai. Pe tātou te ioe iai pe le ai. Pe tātou te fia iai pe le ai. Pe tātou te mumusu ai pe le ai. Pe tātou te hita iai pe le ai. Pe tātou te matitiva I foi pe le ai. Le ai se mea e tasi o mea ia. E mawhai o na suia mea ia. O lo tātou wala wina fo ia. Tusia e Dietrich Bonhoeffer. O si tangata Kirisiano si a mani. Si tasi foi o tai longa o le kalisia. E le taimi o le tau alona lua o le laulangi. E lana tusi na whaurutalaina the cost of discipleship. O le tau I tangata e avea maso. E tu taunu o le tusi. O lo tusi ai upo e whapea. To be a disciple is to die. O le tangata e vea maso, o le tangata na o sauni, e haru e oti. Oka. Leu whafongai ni nei tula fiafi. O le tala le leile na. O le e afu ai o na tātou lolotu ma muli ai. O lo tātou wala uina fōne na. A whailai e se isi kala le lei o e sira fia. Lono winga e se la le tala le leile na. Mar kala le leile sa unoa ma au Yesu I le tala lea. E leo se tala le lei e Yesu le mea na. Pe tai, o le alawa se tau mo whai atu. Ai le ma whai ona ave se ai le whai tau na tātou muri ai ia mea. Ai sea, ia ta ilo so fina ngalo le fisid lea. Ai moa ona wa ia ma whai ona o whai atu whapea. Le anga o le laro langi o aso nei, wa atua le tō tele I tangata, tō tele o tangata I mana onga whaletino. O o mani tuale la unga pope Francis. Whamai le tai longa o le kalesia mani tana le. O le laulangi le ua pu lea e le whama I tupe. E po le money sickness. A ta iala le whata mai. Mani toi whata watu. Buy and sell. I tūlanga wha pisinisi. E whakau mai se o loa. O ngā kuule e ma sesi kau wha apopo I runga atu o na wha tau lea. Ma le wha mo ia mau mai se tupe wha apopi. Ia po se polo fiki fo. O awala ia. O pisinisi yasu nei. O le lu tau fo lea le tō tele o ka tangata Kirisiano yasu nei. E o ai tai o I kalisia. Ma whai ngā malo. Ta o mata ma le to al tano ina o kala kupe le fon tanga par mene il vai aso vai. E manatu fo to tele o tanto o no fo mau I tunu I faf. Sa mai mo ina ma fa longo ia I mta upuma. E a fiali tulanga tauli ta mau ainga ma fa inga yo inga o tupe le tunu. Ai mai sei o me no tupu ai. O te le lo la po le asa u fa masinoga. I tau whaafufonga I le tau urmanga o I tala nonga uma. Ai mai se al wha so ina man wha o ngai no le tamau ainga. O si o tātu o tunu. Ai moa una vai ai se wha inga lau tele. E ma whai ona o wha pe atu. O le wha mai foi lea. Sa ave i le wha ma mafa ma le wha mua mua tai o le tunu. O le tamo whai lea so lofa. Ma ave ese le wha mai lea. O le wha mai tupe. Mo sa sao wha afi. Pita ele ona Samoa lo mo fa afi e fa fita ule. O lo afi ai so se tu o le langi. E au fi ai matunu I fafo nei ka ko ke ngofo mau mo wai. Mia. E vesinga o le parmene ngi sira ke minge la wa fa longo mala fita. O I fo le mafu ango mei. O le wha mai ane.
E atangi ai fina ngā tai, o whainga malo, whainga pāti. O le matau pufu le nei o lo afua le tau a Amerika ma Iran, whātasi e ma Israel o lo tau nei. O le wha mai lava lea, o le wha mai tupe, o le many sickness, e makau kia le wha mai le nei. O na lo afia le lo rangi atoa le taimi le nei. Pei o na mai tawina. Pita, e leo se wha mai whaka akupu iaso nei, wha mai nea. Nea. O le wha mai lava lea na mafuai upo le apostol. E lana tusi le karesia Efeso. Vai Paulo lana tusi le karesia. Nisi o upu lea o lo tusi ai le apostol. O lo fai mai le apostolo le Efeso mta upe lima fai upo su lima. O le nei, aua nei wha avalea ina autou. A ia autou loa le fina ngalo le atua. O le hali fina ngalo le atua. O le tangata e mawalo na ola, o ie mawalo na ola e maunea i a te ia. Ai o le e wha mawalo na ola no au e maua ia. Sa momalau whaafunga mai le neitu la fiafi. O le tua mautino ai le aise mea o le olanga le nei whaingo fie. Ai maise o sa ilia o se mele lei. Ma le tā ua o tuli loa ma sa ilia. E le whaingo fie o na maua se mele lei ma se mea tā ua. Ai maise o sa ilia o le ola e whaavavau. E ei taimi a ve aise mele lei ma se mea ua lele lei. Ona ua tātou mumusu ai. E ei taimi a ve aise mea moni ma se mea ua le moni. Ona ua kākou para ai ma fefe iai. E iefo i teimi e vei se mea tāua ma se mea ua le tāua, ona ua kākou whiri se iai. Pei tai uto e whaamana tu mai e Yesu. E le mawhairu tu lafo ina i tātou o tātou utua. E so se aso, ma so se taimi. Ai mai se o taimi e luta wina ai. Tātou i winga whelanu lanu wa i o leo langa i me tupu ai. A wao so i fua piano tātou utua. E mua ma muli so se ngā renga. Ma so se tiute olo tātou wala wina. Ma le tua mautinoa. E awa noa le tua mo so se fisidi. E so se aso ma so se taimi. Olo tātou wala wina. A wao tātou utua olo o iai tali uma. O tātou fisidi. A whaingata fisidi le tua. Ati ngā ina ma mawhitia, fisili le tua. A whaifoi ua e taumasa o salo pe moni le ka le sia ma le tala le, ai maise o tuspa ia, fisili le tua. O ia olo iai tali uma, o mea e tātou te menau mia, i le o langa ma le soi funga nei. O na whai urea i nai upu ia, ta ia lain ne e fiafi. E iei la sau fasidi. E iei sau fasidi. Ono Yesu. Amen. O le vi inga wa sau dia mo i tātou, pa umari tātou tapo inga le nei tu la fiafi. Lava
atu fai o taro. After level tu lu wang le ia lai lo nganga pa ia mafta ino mato le nei tu la fiafi ia I tu la ngota po inga pe ona fiai mato fafta te le la I o mato lo ngona wa folinga le lei ma ia tu la ngole fifini le manu tapu inga ia ona o le so sane ia lai le manu lo nganga pa ia o mato vala au ele ia anga le nei tu la fiafi nisi o fufango toe malava single po au li ia tai au momua tapena I mato ia mo ngā ruenga fuafua o nei lava vai aso ni o mātou se mga sala wha mole talia mai wha mangalo I mātou ia pe a whai wesinga ngana u wha ngai na mane le tāre wha ngai lau wha afunga mai tu mau I mātou lu o malawa le manuia o le tu o le tamale alo ma le nganga pa ia nei se ia o le wha vau lava Amen. Oh,
Si po mani ala kalesia me tisi male pi anga tu nai o oe lava o le ni. Pa mai atu ai le tatou sauni ngā lotu, pe ona bea i le sunga le pape ngai ngai a pa iba ana le lua, ea mo tatou ta i le ne po i piafi, sunga le pape ngai ngai a pa iba ana le lua, o ngā lue ma le paritua ia lua i le kalesia me tisi papakura. Ea, me i leo patau pao leo una i pai mafonga tau moni le porenga le radio Samoa, ea mai se lau pengaro mo tatofia le atua, le atoro tātou tunu, ea hotu asin sina, mo le atu pa maloma pa aputai, e lau sunga le pa pengainga pa iwa, ma lor sauni, ma lor tā pena pa aputai le lopo le li e, ma ai pea ma le anganga bibi i le lua soi fua, tunu ia soi fua lau le mai le li, ea levan ngā lue amata mai lava i Loi Hastings, a wanga i St. Paul, le pouto e pala wina si tasi ia, le lopo le nao, le li oro pe nao na pa ngā ila i pele lua soi fua, ea ai pa aptai le manatu mai, tai me wala awa tu ai po i ia oro pe nao labo na e so ni mea maisi o le apangaronga atoa, pangano totopia le atu oro pe nao na mai lato so ni i tātou whai ngā lotu, vea ile nei ala leo whai mala vaa, whingaro no tātou tua le piapi le tu lai ono, ya mai se lava na i o tātou tua a sina, tau whiapi le soifua, o le lava i maru tā puai, ia o le ato toa le manosi, tā lia i po nei sa ngā notu, mole atoa pa maloma pa aptai manatu mai, pa aptai tā pena, ma loro sa oni, le lava o pa fonga, mo pa longo le matang o pio le lopo le li, ia tōm ta wina ailo tātou soifua, mre ola pane nganga, o ana fionga pa ia o le sulu i o tātou vai, o le maham lama i o tātou wala. Maulunga le inga fo i le atua, ia batu matu pa maloma, pa aptai la sunga pe renga pa aiva, pa aptai manatu mai. Angan le pele li, le lua soifua, bala wina i le li, ia mau pele lua manosi, pa tu mawina pele lua pia, ia maise o le manatu i le atua, malantala le lei, ia o lo pa ngā hina i pele lua soifua, hapo ni fuanga arualu mamau, ia iai file mūmare angan leo le atua, mo ngā lofa atu par tua,
ia nua lo ta po I mai me se o se lo ka de si o ta po I o foi ba ia me se no fo alo pa nia de lungo ala poi lo so fo fa iva ia tau no mo nia mo ma no longa file mo nia fiafi ia mo le so ata ao o le anga le na o le tua ta tali ai fi am nga venga ia mo am le aulo ta tua ta so sa bali ai po le na ia so pe audiat ia le masina lo na fitu ia msanga vi ia I bele li o la tori leisi ono masina o neto sanga lu ono ia mau lunga pele vi inga lo tātua tua ia mo pone la lei la fatu ia mo pone ia lo faanga ia msoi ia lo faanga mo li po ainga se lo kane si o lo pera ta po io fai va ne piafi ia malanga pa no fai va ia mo le nga fa ftai ia msalo lo sunga le o ia msalo le ngona le tasi le nga fa ftai le tu ia mo fo dia va no e ka ko ke nga lulu e ne tu la fia wal fa fonga mai tai la tu la fo singa le nga fa tau va ma ia ma le o fa tau va le tu la fia ka tu se ia mo se nga mo ka ko umala tai la ia mo al tala le nei o kala le mo ka ko umala ia fa ftai te le mo le amano ia mo si ma tu ma ko fo ma si ma ko e ka le sia ia fa ftai fo ni si ro fa fonga mo mai le fa sa longa ia fo lo fo ma fa mo viatu ia ngā ruenga o toi o le nea fiafi. Taito ia mongolo so I fua lau lei, mo fua le maus. Ia alofa tele mo oe. Ia alofa fua mo le whalitua, o lo wha muri mai ma. Fua I wala mo whanau. Ia pe fua I le tanga ruenga ma le kāle sia. E o la a whai o lea. O la a ukuloa ia tūlanga o le nea fiafi. Maungia alge vai asu. Tai. Ia kaku koe fiso tai pia. Wa pe nānu pai, sumalo ponga. Ano ai po ne fiafi alo pa tele mo roma no falo pa so I poe pa ima so I fo ia tu vai a mea uma ma ko te tai mea tu ia tu vai a mea uma ma ko te tai mea tu Jesus for Jesus never fall
Alleluia,
Tavi tole vai leo wa lua sulua mirute te ale tulai fitu tautua le radio Samoa sulima iwa tolu a mo tatono manuia na manu tātou tano wai mo ta malawa wai umanuia tā po inga i lona aso pa ia pa ponga pa longo fionga pa ia lo tātou atua le suri o tātou vai o mamlama o tātou wana maulunga pe lona vi inga talopa ia la tolo wa penal maputa mai lunga le api o polinga. Ia mispo lunga le YouTube channel ia mai la to umala molo maputa mai ia lopa te le atu moto atu no mau ia va pe po ne tuno a torone ma to no fai pa talopa tu le nganga pa lolo talopa ti asilo lo ngalue mai le civic admin ia lopa tu ia ma lo ngan lue umanu nu ia lo penala mo nganu lue ia le ngata leo losi pali ia mano lava whaptai ki an wika alo whai manu rūle kungu sina leo se ona tua ātina alo whai maputa mai Island Bay la mua Wellington ia pe politina ia ta ele tole pai ali i pele male ainga mai Australia alo whatile hatu mano lava whaptai maputa mai ia alo whatoi ia foi aoli lo keni ia mano lava whaptai lo patu aoli lo keni mana ainga ia mi ieleli ia mana ia programe ia vi ia lo tātou tua aua ia i mātou leo pe pili oane ia marpretua ia salma sina no whaara mai o tā le ngata lea ia pena po ia whapo wina tani enu mana ainga ia mano lava maputa mai. So fa manu malona tātou lia Yesu Kiriso pa tā lofa tuai pa tōtolia mamanu le atunu so sa mota ngasa i mota malawa e lepa ingo fie ia malofa aptai le pale taritonu hasia si atu awa lofa le ni imalana fa manolonga pa iatu pa iane iouti ngā maura malosi e tātou taritonu ia to e foina le soifua male ola tātou wa ngā mo ia malona whingano Iau te oro nei au kilani manu tūtua oi so se mauta ngasa i mauta malawa o atunu e mamau e le whingo fie ia maua pele on sai o lofa tua e te malo loai.
mafatia le loto ia tatalo ai
Le ali ie tau si mai. Si whakamani rango papaya o ngā mai si o tātou. Tono o whamai to ngai tātou porklame mo e o leo ato toa le manosi o hase singa I mauta ngase ngase. Tai tono pe ia o vivi inga pese whane nganga whaima vai manu au e ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga. So se mauta ngase ngase mauta malawa matu lo whaanga tātou porklame mana tua pe o tōre tatalo halo whātua tua e te malo lo ai lo whangia le ri pa I atu lana whamano longa maua e malosi au ngā I tātou mo ia malon whini ngalo spauponga tātou porklame o asi singa mauta ngase ngase la sao mo mua pe au nia
i le anga le leo lo tātou matai. Spuvalu milu te ona tā lo le tula e balu, tā le balu tātou se atu proklame toi wha au laola le urua i alofa. Tā le tula iwa manu malo le upumoni, tau runga i leo tau tua la una whātau waa. Ta tono maloni lau tā po inga Samoa, nei po ipo o le toia sā le masina lo nono, o le nei po i tau sanga, la solusul balo yuni, lua o lua ono, o tātou iai, o atu le nava yaso, pe au lia i le anga le lei mai o le matai, tātou sāba lia le masina, lona fito le nei tau sanga, lua o, lua ono, ma nor po lau Samoa, pa aptai le anga leo le matai, tau si mai lo tō soi fua, mora tātou wola, i ulawa nā pe moe maoto malawa, e le siningia, le wha maoni o le alofa o le ri, tu mau ara tātou pivi, ma wha manum wha aptai, i lo nā lofa wha maoni, i lo tō soi fua, mora tātou wola, matu wha maloma wha aptai, maro le tero, ia e maise lava le pengaronga pa ia le tua, wha no manua wasa mo atai au, wha aptai le pale le lea sa, fora ino le tala le lei, ai Yesu ke riso, mori wha maloma wha aptai, le au penga le venga stofi tā pena, vi ia lo tātou te, lo tātou lei, e tu maurana wha au unga le tō soi fua, e ai maisi o ngā venga pa ia le tua lo tō bala wina, mori wha maloma wha aptai, a tō e kāre sia e fia, wha malo losi ai, tāpo inga i le nei aso, e a wha amnuia le lei. Nai me lute on tātou se le proklame le nātou e whaorola le urua i alofa, e whaamnia le rii, lau whaasaunga Samoa la tō rungo le ala, tō e whaamanatu lava, te le whaalabilabu te tupu maru whaatamalo tātou, talo tātou i manu i alofa mai le rii e pui mai, ia ai tā alo tātou rungo le awala, tali i telefoni, alu le anto e tuli le sao, ia e whaale tono la tō o mai le tau pulea meo tu lou, i lungo le awala, ia e whapena, mātāla i lungo le ala, tā ua fo i lotanga i mālamlama i whaeilo, o le awala e mālamalama le lei, e lei se si lungo le tūla pono, e manuia lau whaasaunga Samoa, manuia fo i la tō wanga i mauta malawa, nisi wanga i whiau ngā nuenga, ia iai le anga lei, ma le lofa o lo tātua tua.
so ona oli oli nei lo loto ya Yesu ua ya faula ya te au ona me pese fo pese Alleluia olela olo mama oya mama oe yes we faula mai o oli oli ole tauta tongoa e la au lo uola ua whaine talu lona lo whaia te au ua mua mea lele pese pese Alleluia ole la olo nganga oe nganga oe yes we ala mai ua oli oli ia tupu ola ola mai se pama ua toto o Yesu lava le pongai o laua mi o fo pese pese Alleluia ole la olo nganga oe nganga oe yes we paula mai o oli oli Leolanga nei atoa le atali Olo le tofi elelei Olo o mausali Pese pese Alleluia ole la Olo wanganga oe amanga oe Yes we Vala mai oli oli So na oli nei lo loto ya Yesu le sina o file mo. Eva birute ona tara le tulai manu le ota pena mai sunga toina ya joala mana fotu pa fono sunga toina ya jeri to ro mortato por clame toi paolola le udua ya lofa smaya la pa ponga Samoa. Ole awa noa le leima to afile mu fo ile nei o le tātou por kalame masani. Ole toe wha ola ola ne ulua i alofa. Mai mua i ona o wha pia atu male anganga e tumu i le wha alo alo. Mala aulia wha pitoa. Matalia ina fia fia mai. Tama wha nau o si o tātou. Atu nuu e pele i le loto. Ola o mawhai ona maua le awa noa. E te sila sila ma e mai mua tāpua i mai ai. Ile nei vaenga o le afiafi. Ile ila tau e mawhai ona. Tu fatasia i tātou i le ngangana la vale e tasi e mita mita i aile loto. O lo mawhai ona faa. Leo ina mawha soa ina ile tātou por kalame. O le ngangana Samoa. Mi ia i pea le atua. Ile alofa sili sili ese o le atua. Ona o la ngangana. Mala ngangana e le mawhai ona ave ese alona tāua e ese mai lava. Le ngangana Samoa mai ngangana a tunu umalava o le Pasifika. Le neila vaenga o le afiafi o le tātou po kalame. O natu lava fai mai ia whamtalanga. A le ngaluenga mta upo e sifuruma le fitua au ui atu le tangata le nei o Paulo. I tapua inga tangata atenai. Mai ava ai i mea pa ia o lo tu sia i le fata fai taulanga upu e whape nei tapua inga tangata atenai. Mo le atua e le iloa. Mai e le taritonunga ma le mautinoanga. Ai longa e iai se tama whanau. Ai longa e iai se tama, se tina, se uso, se tua whawhineo o lava i whanau iti o a oina. O lato iloa le atua e tapua iai. E pei lava o fesili e masani ai. Ha o ina mai ai lava le tamai titia o
o la ititi lava o fea o iai le atua e iai le atua I mea uma fai mai Paulo o le atua lea o le atua o le lalolangi o le atua o le langi o le na ia faia mea uma o lona winga o le atua o ia o le foafoa o le na foafoa ina le lalolangi na ia foafoa ina fo I tātou I lona faatusa pa ia mai e o fo atlo faatua I fo I le tātou Paul Kalame le nei afiafi I pa anga masani a le tātou a Paul Kalame o le toi faaola ola le ulua ia lofa fai mai ia whaamtalanga le mua pe te umta upu e lima lon fai upu e lima e te e atu le atua I e whaamaua lunga ai fo hai mai le loto le alofa tu noa I e whaamaua lalo ma o le anganga le na o le tātou Paul Kalame ha o e maa ua le tātou Paul Kalame e manatu ina ia e maua le loto maua lalo o le whaamaua lunga o le awala lea e te e ai sātani le upu le atua ai manatu ina ia e maua le anganga o le Paul Kalame le loto maua lalo e whaingo fi ai o na ofi atu le whananga le atua I upu alofa mai lana fionga le tuspa ia e o alofa ma whaata alofa atu ai I au na totofia le atua o tama whaasau le langi o lo o whaafale le malu I so o se a lala whanga le ngata I Samoa o New Zealand nei ma so o se tawhao le nei lalo langi o whaalofa ma whaata alofa atu mo o tau I le nganga whaalo alo a whaalofa fo ima whaata alofa fo ina I o tātou mātua so I fua mātutua lau au sina le ngata I le tapua inga ima o tamalawa e vi ia I le atua I le so I fua lau le lei ma lo le fo lau manuia ma lo le nofo tatalo ha o alo faiva I la tau le ngata o la tau e lima ma vai ia I le ngaluenga le atua se ia o lava I talavou o uso matua whawhine talavou e o lava I se pepe mea ia angalele le atua ia maualo tau malo simi whawhelo ai atu mo o tau e ala le nei a fiafi whaatalo whama o whalofa foi I le susunga le awa o ia taito pe ona mafuta I le nei a fiafi tau ina ia whamanuia le atua I lau tapua inga Samoa ia whamanuia foi le atua I le susunga I le fofonga le Paul Kalame po le whaila unga whaapitoa pe ona au wala atua I le fina ngalo alofa o le atua I le nei a fiafi o le a tātou se e foi sina tātou a pese whaaleanganga ona whenga I leo I tātou ma le tātou tatalo ma le anga whaaloalo se o tātou te talo. Lo mātou ta mai o lo soifua lava pei le langi. O oe lava o lo mātou malu. O oe o lo mātou fesoasoani.
o oe o le atua o le te tali o mātou manao, o le atua o le wha moe moe o la o tangata o la umalava, o i lātou e whaim le manava, ma lātou tau e ifo i lo mamalu, lātou te tapuai, ma tali tonu o oe o le atua o le na whaia mea umalava, o le atua o le tapuai i aita ma whanau o Samoa, le ngata i seo mātou atu nuu i Samoa, ha o se vaenga lava o le neila lolangi, o oe o le whaamalie ina o mātou manao i mea le lei umalava. Whaafitai le tua i le nei avanoa, whaafitai i ala leo mawhai ona maua le avanoa e whaasoa ina tulau fina ngalo i la tau olo o mawhai ona fia lava pea e whaafonga ma whaalongolongo i awa fionga whauina. Mātou tatalo le tua ia iailau whaamangnuianga mo i la tau, tatalo i tama whanau o Samoa, i la tau olo o i ai sini ta ua o le soifuanga au na e ofo ina atu le ola mo la fio i le ngatai i Samoa New Zealand nei ma so se vaenga o le nei lalolangi mātou te talo le atua o la fio e tini ma tau nuu ai le tau nuunga le lei wha moe moenga umalava wha manuia la fio le nei afiafi la tau mawhai ona maa ua le nei po kalame talo fo ia le wha maa whananga la fio niso ia le loi mata maningi i wha noanga i wha vau ona o le misia o mafutanga ma nisi e pele ona o le vala au pa ia le oti o le o mai o le oti le tua le isi me sili ona pito i sili ona mapu ia i tangata na ilo le tunga mau a o le wha moe sili lava mo le tangata ke wisiano e ia le por kalame ala o fio ma le wha moe nga sili i tua atu le tunga mau wha manuia mo mātou ta mamati nā matutua i tupu langa tala vovo sa mātou atu nuu se ia o lava i whana witi whamanui e po kalame nea fiafi nisi o lo mawhai ona ti ute mauale awa noa e whaasoa ilau fina ngalo i lungo le nea la leo ia ilau whamanuianga whapitoa mo i lātou whamangalo Samoa mai lava i ona tupu se i lava i se au pito i titi ia ilau whamangalonga mo lo watu nuu o Samoa tadia mai la mātou wala au atu le nea fiafi i lau lava suafa Yesu. Amen. Whaamanuina matoi vi ia leanga leima le alofa o le atua. Whamai ia le tali o le vi inga leana mawai ai foi. Pule mai oe lo umatai. So o se mea e te fina ngaloe. O mātou e whaalolong. Ia o isi foi teimi ua tātou taulanga ofo. Ia ai tua wanoa mai le atua. Ale ia se mea tātou te whai. A tātou te loi le ono sai ma le whaapare pale ma le atua alofa. Ia na te le mai tauina so tātou a leu leanga o le atua whamai e tū noa e muti vale a lofa fua. Ai te le ngese fo ilo na to asai le mawa aia. Ilo o tau soi fua ma so tātou ola whawhilo. Ia fo i le anganga whaaftai. Ia porkalame ma paanga masani a le tātou porkalame. Ia i nisi o mai mo tangase i whare pui. Mai se ono fuanga whaapitoa, tai nane ia paanga masani i tūri manu mata whaafio le laulangi, tai tono lea ua. Le se vai panoa fo i leo atu e whaafio inga, leo sau auna netu la fiafi, ia mai se fo le ofo alofa i le. Le tātou porkalame tamua i pea, tātou porkalame ia inisi fo i porkalame whaawawina i sungai ia taito e pe o se singa i mau ngase a ngai mai lava le whale whamunu ina i fo i vi inga tai le tautua ia ai me se ore tātou pokalame le lotou sila mai le whatau wa tangata me se fo o le tele o le taimi atu alalo atuai i sunga ia taito o le nafo i se langona tātou wo lava i whaasino ala tātou wo i ta i ala ia wane ngalo wha mai ia tala masani le lapta inga so i fua malolo ina prevention is better than cure. Ia pe lava foi ole. Sau no anga masani e teito a wale turia lo sa. Wa le o kanga ka umala i ngola awala lai okay. Si la sa unha misa la sa ui. Kuli lis kanga. Fai ku fo nya mionga le ngola awala. Ia kuli lo a alu fa pala ko mo ri la ka mama la ki ngala. Ne mo ri o le hola ma le oki. Ia vi ia le atua netu la fiafi. Sa mo tatu toi au dia mai. Ia i tapo inga fo i le safa i o nei masino i univi ia le atua ia wa lea e to e lua aso fo nei masina a mata fo i ulai le o ngā tono le nei vai aso o tātou sāwari e le asoruru
ia tu samale fina ngalo lo fa memori to ile so ifua mo lo tato wala ia le ona fa ona ia lau tu spa ia fa fo na ia lau telefoni na o mo na tu ia ia lo tali mo lo fine ia e mai mo fa fo mai le pongi sai lo mo ta na o sa ni fa ia ma lo longa ia le tua tato fango ngota fa le nganga i upo le ola ia sili le ona pa ia tuai ia le fuala au le lofa tu no le tua ia matato sa loto ai ia le ngata i ma ia le olanga nei fa no noanga me o popole matato fe ia i fainga le anga sa tani ia ole ulo tu si mai le fenga nga fo le amo mai fo i se tato tu fa anga ma se nati bebela fa le nganga mai i le tu si le lusu ma le fa mata po lusu ma le fa tu so mataio ia alon fa po lusu ma le iva fa ngata le fa su ma le lua le ola ama fa tau fe la fo ia le nei tu la fiafi o le matai o lona mata upo lusu ma le wha, le a whaitawina ma le whai upo e luas furu ma le iwa. Whaangata ma le whai upo e whaas furu ma le lua, ai a mawasa o lao le leile nei po, pe a maali e fo ile nei mata upo, ma nei alo whaitawina a toa, le ango parkalafa umalawa i tono mata upo teitasi, se umalawa i a vaenga na tusi iai, ia ma le si o manga na tusi iai, ia ua oto maina i nisi o vaenga, whetau le lei, ia malulu unga matautia sa tani le nei fo i, tau fai ungore nei masina ma le tātou fōlaunga whamanu ia le atua i lau whaafonga o le a mawhai tau wina le fionga pa ia le atua ma tei o lusu ma le wha lona whai upo e lusu ma le iwa e whangata mai le whaas fulu ma le lua a mawai atu le puapua ngā o iau na aso o na whaapongi sa ina lea o le la e le susuru mai fo i le masina e pa u fo i fetu mai le langi e luluina fo i awa le langi Ona iloa ai lea i le langi o le whailonga o le atali o le tangata. Ona tau whaitangi tu i ai leo i tu a inga uma o le lalolangi. La tau te iloa atu fo i le atali o le tangata. Ua sau i a o le langi, ma le mana, ma le mamalu tele. E sau a ina? E sau nia atu fo i e ia o ana angelu. Ma le leo tele o le pū la tau te whaapoto fo i e ua filifilia e ia mai matangi e wha e a mata i le tasi tulu inga o le langi e o i le tasi tulu inga. Ia o tau mataulia le wha ta oto i le mati. Pe a wha to a tutupu o na tā tupu. Ma matala mai o na lau. Tau te iloa ai ua lata le tausanga vevela. E wha pia fo i o tau pe a o tau iloa ia mea. Tau te iloa ai, ua lata ia, ua i whai to alava. E moni, o te whai atu ia te outou, e le mawai atu lava le nei tupulanga, se ia o mai nei mea uma. E mawai atu le langi ma le lalo langi, a upo e le mawai atu lava ia. Ha o lea aso, ma lea itu aso, e le iloa e se tasi, e le iloa lava e a ngelu i le langi, ua na o lo utama lava. Ai pei ona po o noa, e whaapea fo i pe a saule atali o tangata. Aua e pei ona whaia i ona poa o le iyo o i le lolo. Ua la tau a aima inu, ua la tau whaia wa fo i ma whaavanga. Ua o lava i le aso na ulu atu ai noa i le vaa. Na leilo fo i la tau ina se ia o le lolo. Ma ave e sea i la tau uma, e whaapea fo i pe a saule atali o le tangata. O ia na po, e iai le vao tangata e to alua, e avea le tasi, ai tu ua le tasi. E olo whaatasi whawhine e to alua i le me olo ai saito, e avea le tasi, ai tu ua le tasi. O lea, ia o tau mata alai, aua tau te leiloa, po o le fea le tu aso, e sauai le atali, le sauai lo o tau ali. Whaamangia te le mai le atua, e ala i le whaita wina, o la na fionga le tuspa ia. Pe la vona avatu se la ngona ia. Le ase upo e leo manino la tau whaafonga Samoa ia. Pe au na whailo atu e vaatele atu fo i se la ngona le titi whaitama ia e matua atu fo i ate o tau Samoa mlo tau whaafonga le netu la fiafi. O se soafa i tau e le toi tau whaamatala ina. Telefoi ona mamanu ina peai susunga i whaafeanga inga tau le langi lunga o whatawhai tau langa ma lunga o pule la i totono malu i tapua inga i le ngata o whai poiponga o mafutanga i reunion o maliu
Ia e mese foi o sa uninga ia i asosa te itasi, ma sa pati te itasi, i le tātou soifuanga i le tino nei. O le au o lea ua toe lo ngoa ai e Yesu, ma toi tala atua i e mātei o tala anga na wha matala Yesu, ina o iai lana misiona i le olanga i le tino le nei. Lea foi la ua mawhaiona e wha fonga, ma tātou langona ina wha atase, a meso pa anga masani, a le tātou polo kalame masani i afiafi o sasata itas, le toi wha ola, le urua ia lofa o le atua molo so i fua malo ola me tātou uma. O te nofo ama o mawhau sa moa, po o hani manatu sa iai, o ta ngata whato ato ai le laufanua, ma le nofo anga na tupu ai le mafu i e tele ni neiva yaso le tātou mori mawina i Venezuela. Tele i loa le tele o nisi ato no nisi pe na tari ye na tala noa mo le lumanai i fuafuanga i fai le afiafi. Ai, meise foi o nisi o ni turisi fato ato ai tau nuu le nofoanga lea i sona taimi mua, mai lea tuli manu ma lea ta wha le lalolangi. Ai lulu ina loa le mafui e lea. O le fe au na tātou langona ina le netu la fiafi, ma langona e o mai lava o se manua o lae fou i loto, ma nganga o tangata ua totoe, meise to atasi o le ainga i le nei mala fa le natura. Wa tātou te whapea ifo, ma tupu se fesiri lo fina ngalo malo ulot. O mafui e ma mea tutupu, o mea e a mai le atua. E le make sense le ngangana, le whaia e le atua o le tangata ia so i fua maloloina maola manuia. Ai toi a mai e le atua ni mala whapea e fasio ti ai. O mea iwa tātou i loa i le lulu ina peo i tātou. E sa tani mana au o le pongsa. Ila mata upu lava le lusu ma le wha. Pe a mauso wa vanoa alo na whai upu e ono ma le whai upu e fitu. O lo tu le iai fo ia saunoanga Yesu. Fa mai e iai le taimi e si iai le taua e le tasi nu i le tasi nu. O le tasi malo i le tasi malo. O le tasi ainga i le tasi ainga. O le tasi uso i le tasi uso. I le tamai lana whanau. I au ana totofia le atua ma le e kalesia. Ama e ala taua ia. Ona whamai leo na tutupu ai leo wa inga te tele ia e tonu. Ona o mai ai leo o taua, o mafui e, ma whamai. I lea mea, ma lea mea. Samoa, o se sele nga ngana Yesu, i ana sau noanga, a o ta ase i lana misiona, i le lalo langi le nei. O i ala wafoi o le suri o le ainga atua, na liu tino tangata le atua le mabaia, ma fio mai le tino tangata, so i fua ma whanau mai le tino tangata. A o le luma e le mawai a sa tani mana au, le nofoanga na so i fua ma ia Yesu. Nofoanga e matua mama sangi o se luma o se ainga, ai so i fua se atali, ai mese o ainga tau tupu le tino nei, ai whanau se fale le tau aloa whapea. E ui lava o le fale sa te tau ona avele ava noa. Ai whamai o atu, whamai ua tumu le fale tari mano. Le ala ua tātou wawa ai ia i le tele o saunoanga ma mana Yesu, mai le whenga inga tuai. Le ua toe quote mai e, tusi tala o le whenga inga fau, e mai se lava i le au whai evangelia. Ma ua matua moni ma wha maoni. A le ua tele na tutupu taua. Ma e o lawa fo i tonu o tātou a inga e kalesia o nuu ma Samoa. Nea ua tātou wa aia ma le maofa. O ta itai o nuu, o ta itai o e kalesia, o ta itai o malo. A o le matua whewa taua. Le ngana e whao ngā ina, o tātou mori mawina lawa i le tele o taimi. O le mea e mafua mai le atua. Whainga sa wasa tani, ua ui ane fo i e tū mai le isi tangatana ma liwa Yesu. E whai ma a upenga ane ti a polo. O le vai aso, ese fo le vai aso le na ma vai atu ana leila. Whai unga le nei masina. O te iloa, ana wha apeo le tae ao le ana leila le na matua le anga i le tau le o ngatu tonu le vai aso. Mauti ingoa to a tele le au whai wha anoi. E le o le lotu. A le anga le tau a e tuli a le taimi o le ngā luenga. O le ese ngā o le tino ma le anganga. Ai o le tino me ngata, a o le anganga o mea pa ia e whaavavau.
mai manui ai lo soifua ma lo uola. Pe lau na o fai atu. O le ua ova nei le se lau wafe le fai tau wao fai o tangata o lo sa ilia pea mai le mafu e tele lea. Ua maka o kia waka kei waka ika ke ofo i le angu mela. Ano Samoa, ua uma, wale eche Samoa. Wa le o le population o Samoa, po le fai tau wao fai o tangata Samoa i le fai tau. Ua o i tangata i tau sa ilia ma le toa tele o tangata manu. O le tātou tu si fai taula le tūla fine o lo o toe wha manatu mai ai. Le anga o le mele o le soifua ma le ola wha tala noa. Wha maile amatanga o le tātou tu si fai tau. Ama vai atu le puapuanga o ia o na aso. O na wha apongi sa ina loa lea o le la. E le susuru mai fo i le masina. E pa u fo i fetu mai le langi. E lulu ina fo i au a le langi. E le se tala whaafangong na so ona tu uai mai moanga ia. Na ta noa ia Yesu. Le fo ua toi mo moli mai le tu stala o mātaio. E wha manatu i lau tape nanga mala usau ninga. O le langi ma le ola e whaavavau e leo se tala whaafangong. O le paafi ma le te io e whaavavau e leo se tala whaafangong. Ai whaafetai ma ori ma mita o tātou roto Samoa. I se atua ua lewa na i atu uina i lana fionga le tuspa i o le fofonga Iova. E longo o e matau ia te au matatou uma. O e tari tonu ma e tāpua i mea le aisa wha moe ma e tari tonu i le atua. E fua matangi i ai lau tape nanga mala usauninga. A wa o tātou o tangata au mauma le taase. E le fai mo tātou le neila lolangi. Fa maile o le wha mutalanga le fai upo e toru se fulu. Ona i loa aile i le langi o le wha i longa o le atali o le tangata. Ona tau whaitangi tu i aile o i tu ainga uma o le lalo langi. La tau te i loa atu fo i le atali o le tangata ua sau i a o le langi. Male mana, male mamaru tele. Fa male whai upo e lusu male iwa. O le ele i tupu le mele ua ta umai. Mua. Pongi sa le la. Lua. Pa ufe tu. Le to e susulu fo i le masina. O lona winga Samoa, e leo se aso manino ma le malama le aso. O le aso o le pouli uli ma le pongisa. Wai alo na malama le au. Ona o le atua. Ai o le toa sawa tapunia le alofa tu no le atua. Talo faifa mai. E o i le mutinitini po le awa uli. Ai fa pongisa i le atua o le to suru le la. To ulu ai fetu. Ai ale masina. Lua le to suru. O mea e whaalo longo i le foa. Le mata i sau ma le tufunga poto. Ta taulauna e mita ma tātou whaafetai. O e pei o upu e tanoa i ai tūla toa ma tūla malai. Susunga pa u i ai ta pa au ma ainga. Ai mese o tama whaasau o le langi. O aia upu. Le atua lofa fua ma le alofa tūnoa. Le ua tātou o ohai nei faleseu. Ai tātou sapi masaa i maa o malie. I le alofa tu noa. I le mana vaola e le totongi ina. A pāre pa o lau ta vale wa elwatu i. Whare ngisingia po o pamu wa elatu fo totongi se le. A le ate ori le alofa tu noa. I le mana vaola le atua. E tu maunua toi tu lama se kone o lau soi fua o totoi. E le o fai mai a le atua totongi atu le ola le atua. Mana fua, ola fua. A le ofa mari fai upule e toru se funu. E iai la le fai longa. Le upule fie fata o ina. O le fai longa. O le ale fai longa. Le ua uma ona. Va aia le la. Wow, le tupu le mele. O le wala patai me ita tau. E fua iai lau soi fua fa le anganga. Le ango le aso le fio ma yo Yesu e le fa le tino. E soi fua fa le anganga ma Yesu. Wa ana sau Yesu lona tūlanga tupu i le liutino tangata i lana misiona i le laulang. Lea ma se soifua maola. Wa le isa tangata anga sala me whaiona soifua maola atu. I le atua pe ana fio ma Yesu i lana misiona i le tua. Aina sau ai lona tū tangata. Aina sau e wha o ngale wha tua. Le na momori ai va venga. E wha lango i lona tama. O ia e ana le fe au. A o ia ua na o se ave fe au le laulang. Ale wha anono ang. To a tele na le talia. Ta iu taia foi na lato ala langa. Ta tala le tangata anga sala. Fasa tauno le alo pele o le atua.
o le atua lava lea. Fa mai la le fa matalanga ma teio. O saunoanga ia Yesu o toi fa la wi loa ma teio. Ile foi upe tolu sifuru. Ona i loa lea o le fa ilonga e tasi le langi. O le ale a fa ilonga o le ata li o le tangata ua afio mai iau. Ona tau faitangi tui leo i tu ainga uma o le lalo langi. E lua tangi e va ia i le aso lea. Tangi o le oli ma fa pe atu fa auta i lo mato o tua ua fio mai ia o le langi. Tangi lo na lua wala to fa pe atu maunga ma papa ma furi mai ia. Se tanu mai mato le mata utia o le ti e ile no foari ma malu pe a fio mai ia o le langi. A le tau faitangi tu i fo ia te maua ile tusi mua le valo anga fa alinga i lona matau pu mo lona fa upo e fitu o mai fa auta wa e fio i fo o ia mau e lo atu foi o ia e mata o tangata uma lona winga e tala noi mata o tangata uma every nations every kind of people e leo tau fa ia i se nuu se malo po na o Samoa po se moto le Pasifika tangata uma mata matangi e fao le lalolangi fa mai al fa ringa na mo fai upo fitu fa auta wa e fio ifo o ia mau e lo atu foi o ia e mata o tangata uma ona tangi tu ia ile o tu ainga uma le lalolangi e moni amene ile tasire mori mau tu si o le fenga inga fou ile asolea o le asole tangi au e mar pongi sa de tangata na tua i mea o le tino, na i foi tupua, na tua i le maa losi le poto, ma le tamao a inga, le ti oa, le fe au na momoni e le atua i a Yeremia. Yeremia lonu mata upo iwa lonu fai upo lusu ma le tolu. Aua le mita le tangata poto i lona poto. Aua le mita le tangata maa losi, i lona maa losi. Aua ne i mita le tangata mau o loa i ana o loa. Ai fa mai le atua i a Yeremia, ta watu ya Israelu, fe momo wai. A o le mita ina ua i loa Yehova. Li ia le atua. Fa ifuna alusu ma le fa o le Yeremia na e iwa pe amoso wa vanua. O ka fa afetai le atua Samoa. O oea mahau o le atale ia i le langi ma le ola e whaavavau. O le aso e le toi whai aini wha anoi le atua wha mole utele i loa mo moe te sau. Ale o levo na taatia mata oto le tō wha ma ele ngā le atua mamana. Na fiu mai ailo na alo e liutino tangata. Le toi mauala se wha anoi. No more excuses. E makua le aia se wha angoi e koe whaia. O le ua tau mai matoi longo mai i tātou i le nei tūra fiafi. Whaafonga lai whai poe tolu suma le tasi. E awina atu fo i e eo ana a ngelu ma le leo tele o le pū. La tau te whaapoto fo i e ua filifilia. Le iei mai mata matangi e wha. He a mata i le tasi tulu inga o le langi. E o i le tasi tulu inga. Le ana tau whaafonga o tā ua mata matangi e wha. A o se isi upula ele o whanga ina mai mata matangi wha ai wha o ngā mai ele anganga o valo anga koku ma koku. Longo winga mai kuri mangu e fia o le lalolangi. Mata matangi wha ele lilo i se lanu masinga ngana. Lono winga o le aso le fio mai o Yesu. Ele o se aso na o se itu o le lalolangi la tau te iloa. Ai o a ngelu le atua mai mata matangi wha. E au mai le au filifilia le atua. E piki mai tangata filifilia. Mana tua a pikia le fata atua na ia tuona. Na mai au na piki le au le ata to ni New Zealand le lanu liuri. Ya o faiti o nga e o ai lo makukua fa mai ele o manga ia piki. So le ele lo la kapia le o faiti o nga idungo le. Me ele o manga ia piki nga sa ka nga piki kama ia mai ferisi au. Ele fa pe ngala try se le langi. Fa mai a o le aso le e o ave fe aupo a ngelu le tua e ao mai le au filifilia wa o le o vala au lia i tatou o le aso ana etalia ai Yesu e fai mali ma fa o vala au lia oe wa e ia le au tau o le langi a ele i o ina oto ina le moe pe o upo le anganu ele i o ina oto ina le au filifilia fa mai se iso tuso le tuso fa aringa wa ngani atu nganga i lalo le fata fita ulanga fa mai se fa mau fa ilonga ia le au fa inga ruenga e fa mai le nganga o valo anga le uleo mai le atua pa ia ono sai te isi
Whaataritari se atoa mai le au filifilia. Na ui mai puapuanga e pei foi ona ave se hai o tō wao ona o le upu ma le mau ia Yesu. E leo se aso fai ngofie le fio mai o Yesu. Fa mai lo fai upu e torusu ma le lua ia o tō mataulia le whaata oto i le mati. Pe a whaato atu tupu ona tā tupu ma matala mai ona lau. Tau te ilo ai, ua lata le tausanga vevela. Fa mai fai upu e torusu ma le lua. E whapea foi o tō pe a o tō i loia mea. Tau te ilo ai, ua lata ia, ua I fai to alava. E le ngata le ua tusi li tuspa ia. A ua tusi e le atua I la au ola na fofoanga. Fa mai e mai tau le mati pe au ina, fato atu tupu matotongo. Ile bao le sisen le au le vevela, ma le malulu. Fa mai, e fa pe na, le fai upula le, e tolu sfuru ma le. Tolu ma le tolu rena o fai tau ina. E whapea foi o tau pea o tau loia mea, tau te ilo ai, ua lata ia, ua I whai to toa. Vai le tau tala, whao ngāeli, e le tustala o mātai o le mati, e leo ni upua mātai na ona toi, kua utu maima toi whai loa e mātai o, ae o upua Yesu. Ba ai le mati, a whai e te le fia whai tau tuspa ia, o le o lenga le langi, mo oe le tangata whatu o tua, turi matai le mati, I le taimi e tutupu matotongo ai, ona moe fou. Ai fa mari fa upo toru se fulu. E fa pe na le aso le fio mai o Yesu. Pe ya no fa yatu malanga tumu le fa alo. O le aso tato te le to fa pe atu ai malia o elo wa tu o te le I loa mo e sa Yesu. Te le I loa mo e to ya fio mai Yesu. Ai se a mori maule au angelu. Ai mese o fio ngopa ia ma le fofongo yo. Fa fonga na fa upo toru su le fa. E moni, o te whai atu ia te outou, e le mawai atu lawale nei tupulanga, se ia o mai nei mea uma. Fa mai lore whaamatalanga le whaipu e torusu ma le lima e mawai atu le langi ma le lalo langi. A o au upu e le mawai atu lava ia. Le fo ia tala no iai, I sa ia na e vadu anona whai upu, a e fasfulu anona whai upu e vadu. E to ulu le funga e mangu le mutia o a fionga Iova e tu mau e o le whaavavau. Fale te tele la ia na olo palaina I le mafui e le neiva yaso I le aio Venezuela. Po le pito nuu le na tupu ai. Tato waba ai ai whapea tato ua mautu me ie tato te waba ai atu ai. Tato te o foi I le city ai nei New Zealand. Tangata foi o loo Samoa loo a fio maalala I Australia o Hawaii ma Amerika. E tato te ofo. Taimi foi ia no ua ses whaalua ai au. I le malo teleu o Amerika. I oi Las Vegas, o walu o Taamilo, o Rifo I California, o walu le na o ainga I Utah, o wafo no waba ai whale te tele. Ai tau te iloa le aso lea. E pe ia o le mingoia le lau mea fo I lea ua. Ua le lea le matangi, pe a o le matau tia. O me whaia e lima o le tangata, ma le to mai o le tangata, wha mai e pe ia o le to ulu o mea nuti. Tua whatau waa, e whatau waa. E whatau waa le nei o langa o le aia le matangi. Ai whamai le whai upo e tōrusu ma le lima. E mawai atu le langi ma le nei lalo langi. Ai whamai e sua ua fionga e tū mau. Pe tātou te le fie sa mo e su em whai tau le tūspa ia. Pe tātou te le fie e mōri mau ia Yesu na whaia le whao le tanga. Ma whaia le lenga I lauso I fuamalo uola. E tā pēna e le atuala au mama. Ai wha au lana. Lana misiona. A ma le lenga na Yesu, na whai ono na au so, a tau le tau te tala, o te whao ngā ina la au mawa. E whaai loa le fina ngalo le atua. A whai na sasa e pala amo le asini, a ngā nganala na asini, e a leo wha mao ni ana. A whai fo le na tupula mātou nu, e a fuai le whau ngana, le la au na tau tala. E leo sao fionga le atua. Matua matau tia masirisiri ese le atua. Po le halo so I fuama lo uola pe ona maua le fa so le uso ona le fe au na ulu atu Paulo I Atenai ai va ai atu lunga le lau e tumu tupua ai fa mai le fa mtalanga I lunga I fo le lau mo le atua I le loa ai fa mai le fa mtalanga Paulo fa upulai e luas furu valu anga I lalo ona ngalo venga na suma le fitu fa mai le tala Paulo Atenai
O le atua le nā tau te tau tango iai. Fa mai Paulo o le atua le nā tau te ngāo ioi ma tau wola ai. O le fe au a mo tātou ne nei afi. Awani o tātou mita i lo tātou wola. Fa mai fa matalanga a Paulo inisi ona mori mau i tusi ai to tonu o Korinito. A iei se isi me o te mita ona o le sa taulo ke viso. Ua male lei ai malo ua tua ai o hauna fai ma fili o le atua talu le anga sala. Fa mai fai po e toru suma le ono. A o le aso ma le tu aso e le loa e se tasi. E le loa lava e angelu o le langi ua na o lo uta ma lava. O Yesu e ona sa unoanga ia. E o ai se angelu e tasi o a fio i le langi i ta lane o le nofari ma manu o le atua. Fa mai Yesu e le ia se si e loa. O le tape nanga fo ia Yesu na o lona ta mama Yesu e loa le aso lea. Na usa uni e Yesu e sau. Fa mai fai po e toru suma le fitu. Ai pei o na po noa e whapea fo i pe a sau le atali o le tangata. Au ai pei o na whaia i o na poa o le i o le lolo. Ua lātou ai mainu ua lātou whaia a fo i ma wha avanga ua o la vai le aso na ulu atu ai noa i le waa. Ua wha pei o na po noa. Le ala le nā le mawhai ona o tāwa vai ina le whenga inga tuai pa o na tala noa le tusi pa ia. A le eise whenga inga tuai ua leo sa tusi pa ia. Eise a. O fe sili umo le whenga inga tuai e tali e le whenga inga fau. A le uto e wha o ngā e Yesu le mai moanga i le whenga inga tuai le taimi o noa. Le taimi o le se lau luas fulu tau sanga o le misiona. Ai nā le toa fiana ta dia le upu o le wha moe moe. Nā le toa vadu. Ma o le fe au foi nā mo i tātou le whenga inga fau a inga mau o pele. Toi wha o la ola le rua i alofa. A le wha lo longo le lalolangi. Tā pena o e le ta mamari va ai lau whanau. A o le tusi pa ia. Ele isi tusi lungo le neifunga ele. E suia ma mua i le tusi pa ia le atua. Le anga whamaita avita e au ngā ea o e a o ai e wha atonu. Ma wha apoto ai tātou ile a mio tonu a le atua. E leo le poto wha le tino. Wha apoto ina ai tātou ile a mio tonu a le atua. A tātou aila ma feinu wha le anganga. Ma ia fionga pa ia le atua. E te le popole lama o popole le aso le fio mai o Yesu. Le anga nai fua matangi, ma fika lau tāpenanga, e te laa i le formula le tuspa ia. E o ngā to tonu ai le atua, i lo so i fua malo uola. Oka le matautia le toi tā ua. E o lava i na ulu atu to tonu le vaa, lato te le uloa, o le ata o le vaa, o le ata o le vaa o le tanga. O le ata o le atua. Ai fa mai, ua fiu anua e tu alanga e whamai e maua lulunga. Maunga matumutumu o la au. Tau te sila fia. Se furu lima se tāti o le maua lunga na sopo ai lunga le suavai. Mai tumutumu o maua lulunga. Le ana fai tio ai. Ma lato tali ye ai maula o le anga. Le ulu o le toi ina. Wai to tono o le vaa o le wha o le tanga. Noa malo na to lua na whanau tolu. Na whanau tama e to tolu ma. Ma vala na whanau tama, to varu le au ainga. Na lato mata ifo i ta ngata na whaitio le whawino le vaa. Ua tawhi whea e pio ni tai tawhi se tu lou. Samoa e le fina ngalo le atua e avea o ema se tai tawhi o mala i le aso le to sao le atua. Ai mana o mia e le atua. Pe o le whea au na momori e Paulo i te taimina halu ele malanga i Roma e sawaina le au kewisiano fa mai Paulo. Whaatari te isi. Mai ua whai atu Paulo le taitai o le toa se lau ma le au tau. A le tu mau o tau to tono le vaa. Le ise se whaolaina. O Yesu o le ata o le vaa. Whaolaina ai lo so i fua ma lo wola. I de whaolaina i tātou ni ngoni lotu. Tātou te le o i le langi ni ngoni tāpua inga. Tasi ala suafa tātou te o ai karentia ai lo so i fua ma lo wola. Pe o la Yesu ya Nikotemo. Ele whanau fo wina ele sao oi le malo le lang. No one can enter the kingdom of God unless he is born again. Mana o mia ele atua Samoa ia whanau fo wina. Mole tape nanga whale nganga i le fio mai o le alo pele o le atua. Whaafonga la whai upoe whaasi fulu le awhaita wina molo whaafonga Samoa. O iona po e iai le wau tangata e toa dua. E avea le tasi. Ai tu ua le tas.
e mana ia lana i soa faitau ia faatini e le tātou faasoa. Lua tangata na i le vao, i le aso le afio mai, o le tata i le mai moanga, i le aso le tupu, fa mai a o i le aso lea, o tangata e to o lua na i le vao, o le whaanoanoanga ma le fea, e ave le tasi, e tu ua le tasi. E tele lana fa mai nisi tatu nunga, o le tangata le ave o le tangata manuia le ai. O le tangata le tu ua o le tangata manuia, o le tangata le ave sea i le oti, to asao le atua. Wa mangaia, yo fela ato e o, ya ele wa fio ma Yesu, le ua sau Yesu, le se tangata, le ato toe si tia i fo le taimi leo, le ala si tia mai, ia le au ngalu luye ma le ami o tonu. Tangata e to o lua na i le bao. E ao i le fio mai o Yesu, a vea ai tu ua e na whaia le fina ngalu. A vea e le oti. A vea e le afi i le toi maua se ava noa. A vea e le whaafanonga ma le pafi ma le te yo. A o le tu ua o le hata o le tangata manuia. E ao o fwin tato waba ai e whaamatalau ili mo lau whaafonga maua te ua confuse. I le fio mai o le whato a whaia ava. O ai tangata na manuia, o ai tangata na tu ua, tangata na avele sua u ana yai ma le wha leo leo. E o mai tau pou e toa lima. No e sa ili me se sua u tui le whai toa. Ai wha mai ale ngangana. O atu ia o toi fafo. Ma tau te lei loa, o te lei loa o tau. O atu ia ile me o ieri tau whitangi au e. Le ata na o le tangata ia e toa lua. O e leo e tonu, o le ata o tangata manuia ua mafuta ma le atua, o tangata e avesea, tangata le whaalongo, tangata na atua i mea le tino, tangata le ana, ma le whaatua i le atua. O na whamaile ma le whai upu muri leo le atatou whitawina, whai upu e whaasfuma le lua. O lea, ia o tau mata alai, a wātou te lei loa po le whea le tu aso e sau wai lo tau wali. Amen. O le ala pa uia te au lisi vaenga muri o le whai upu le whaasfuma le tasi. Whamai, e olo whaatasi whawhine to o lua i le me olo ai seito. E a vea le tasi, ai tu ua le tasi. Vaenga na pito i lalo whai upu na e whaasfuma le tasi. Tangata i le vao, o le ata o tangata au auna, te atatou tatala i le loloto. O ata o tangata au auna, ia pe atu ufa i se isi ngangana o fiele nga na la unga ai Yohane le papatiso. Fumai o le alanga, o le iu leo lo alanga i le vao, ina teu ia e o tou le ala o le ali. Tangata e to o lua na i le vao. A vea le tasi o le ata o le malaia, ai tu ua le tasi ulanga le ua fio ma Yesu. E ma futa whaatasi maona tangata pa ia. A le vainga lona lua. E olo saito whaatasi whawhine to a lua. Le tau tino mai au tangata mua. I le whai upu le whaasuma le lua. Whaatasi. E leo i loa po ni tama, po ni teine, po ni tama, po ni tina. Tangata e to o lua ia ina i le vau. Ai manino i o le vaenga whaai u leo lo amai ai. I le whai upu lava na e whaatasi. E olo saito whaatasi whawhine to a lua i le mea e olo ai saito. E a vea le tasi ai tu ua le tasi. Le ata atala noi upu whaavalo angari tūpau tina tala noi le e kalesia. Whawhine to o lua a olo le saito i motu i se sae o le ata ua sele ina le manuia o whanua. A o fo ina fasi manu i motu i se sae o le ata o le whamanuia ina o le au whailafu manu. O le soli ina fo i o le vine o le ata o le manuia. O le ala e olo le saito. O le ata o le manuia ta mao a inga. A le mea lai ese ai. E alu le whawhine lai olo le saito ai atua i le atua. Ai, ave serva fine lai e atua i le saito e le eise tape nanga whaale nganga. Ai tu ua le whawhine e ava ma whaalo i le atua. Ma whape na ona whai lona tiute ma le wha maon. Ona whamai do leo le whai upu muri leo le tātou whaasoe. Ese le tāua. O lea ia o tau matalai a wātou te lei loa po o le whei tu aso e sawailo o tau wali. Upu leo le matala. E leo kerisiano uma e maua le matala. E leo tau po uma e to se fulu na maua le wha manuianga leo le matala. O le mata ai ala.
upu Samoa e lua o pipi fatas mata ala. Wale o toi ai se lau mata mamafa e toi fia moe ai. Pei o tau pou. E na iai le to mai. Mata pena le plan P o le suau. Ai o tau pou wa o le taimi wa lata mai. Le sau o Yesu. Ai wa lato toi tau feturi. Wa lato eisi atu ya lato uso. Fa mole mole au mai se suau. Fa mai tala e na saunia. Ne ile lava o to. A le taimi ana o ai. Na sau ai le atali o le tangata. Samoa. Yo se fe au na mo tato. O le tā uolo tātou nofo mātara. Awa, o le li mata ita ina o lo so i fua e fionga pa ia le atua. O le whaatusa le na, o le tangata e le mata moe. Ai, maua le mata ala. E maua le atua na manatu. E wha so fia ai moe ngā ruanga. Mata tai atua i pēa mataula le soifua wha tua. Le soifua wha leanga. I le aso i le iloe setas. E matala i awale langi. Ai a fio mai. Lo tātou ali i whaataritari. O Yesu ke wiso. O le na mua i a lofa mai. Mo oe ma o mai tātou onga. Anga le leile atua sa mo i whaiva matiu te whaiu. Na i toi aso le nei masina. Au tātou fau sa une uru whale atu le aso ruru. O le aso mua o iulai. Tau tuana ele o motu lava. Tima inga sungale. Awa o ia taito manisi foi. Tama whanau se o tātou o tunu ule ala leo. O le tasi lima iwa tolu a moi lunga nei. No a watu a fautua ngai le maruru mo nei o tātou mātua. So i fua mātutua. O nei whanau i eima na onga. Manisi i eima i tū mau. A mawhana whana. Maua fo i le ola manuia. O te fia tama, o te fia tutua. Ele i whaia i nā re maruru ni usi le sis. Hei. Se are kami ai fongi role isu va ngel fa fonga ya ai lo le ya la re ko kiwa ya i fo ma ya sa wa di mongia ai alu ake wa le alu la fo ma fo ala ma me lo tal va ya ko alu me ki alu fa pedi de yo isu e ma fa pedi ke do ko ko fo isa mo ke o ki ka ya ele ya tali tonu pe ile tu ma ta tu tau sisi pui nga fo ma ya e ala mai fo le manalilo le ao o le na whaia oe ma. Whawinei tātou se te talo whaptaita ma, tai tele lava le nea wanoa. Te talo fo i le tau whaafefe la o fio. O le se atua i tala pepelo na ona tu o ia o fionga i lau tusi pa ia. O le tusi o le ola o le malama mon. Ai au ona fua i aile o langa whaatua tua. Ma le o langa na wai. Ma mata o whaapeifu. Ele i lava e lea. Ai whaulu whale ia oe a vea ma tupu ma li i ma whaola. Se ia o le aso i matala i le lang. O le popolenga. E o ai a Yesu o ia mori ma. Nā te le ilo ale taimi e sau ai. Au le a fio whaalua mai o Yesu. E a fio mai e pe o le sau o le ngā oi le po. Ne i maua mai. Ai le o sau ni a matapina i nei mātou. Ka tai mo le nei au. E o au mai a mo i mātou. Mātou te sau ni uni ai. Wa e le tu mau le ola nei. O le aso fo i o logo fio mai. Le ua logo mamau mai. E le toi susuru ai le la. Pa u ai fetu. Ia mawhape nā fo i o na pōngi sāle masina. A o le aso. E le pōuri uri mo le tangata ami o tonu. O le aso e susuru ai. Ma pāti lima ma le alanga o le ori ori. Le na whaatari tali ma le mauti noa. O le na le atua i me o le tino. E na atua ma a vea ke riso Yesu. O le tapasai le soifua ma le ola. Whamanu ia sa moi turi manu ma ta whae o le lalolangi. Lau au whai ngaruenga te tofi. O lo ta ase i lea vaenga ma lea turi manu o vaenga ese o le lalolangi. Ona o le fola ina. O lau o fionga le upu moni mai lau fio. Ia ila, ia ilu i tau o le ngaruenga. Ia taula lo lato wha tua i lau fio. Whamanu ia sa mo wha fonga mai. Me so pa anga masani. Ale mato po kalame le au soifua matu tua i ta mamati na matua. Me se foi au whenga ngaruenga o malo lori taia mai tapo inga. Ma e kare sia te itasi. Mato te talo whamanu ia. Tama whanau a sa moa. Tala vou ia li me ta mai tai. Me so mato tina mo mato ta maa. O uso matua whaafine o nai whanau matai to luam whanau.
launga te sia I mātou lo manu ia malo file mo. Tu mau mai ta mai o mātou lungo malava, le lofa tu no lau fiol file mo Yesu Keriso, mātou te manu tua whata sei a ingo i le whaava waura ne malanga sa wale o tau o whiwaiwai ingo mala wha natura, mātou te talo ia lo mawhana malo file mo. Sau nia I mātou ne nei pō ta mape a e fio mai I se taime o le nei po le aso atai au, ta ma e le whai mo I mātou le nei o langa. Au le langi fou ma le lalo langi fou wa e fola mai e mau ai le ami o tonu whaatasi ma lau fio e ola mātou talo le whamanu ia I lau ona ia taito ma le wharetua ma le no whaalo ma le ainga e kāresia jiute ma whaiva ma na tua fwoi niwa folau ma lau ona whaife au leo lato waso tāpua I atai au I Amerika Samoa I alu ma le mana le upu fola me seo Amerika ma nisio atunu e taimi tutusa I lato tāpua inga I laso atai au Amnuia mai foi por kalame fai o le nei po a mamalanga atu dungo le ala tau tai mai la o fio tama o lo matou talo lea fa tai Yesu lo fa fonga mai tele pesa o vi inga amen, Te manu ai, ele mawhai
tua lo faula awa ua sila sila I lana au ona whawhine ua wha a maula moina amata nei ona whaamia mai I atea o tupulanga uma leona le mana paia mea sili moa e paia fo I lana sua pa Vivi ilo uloto I le alii Oli oli la uanganga I le atua lo faula Awa ua sila sila I lana a ona whawhine ua wha a mauna loina Lona lopa e matata ui ate ia E au toko langa lava lea Pa alia le malo siona a Pata apeo e pa maua luka Vivi ilo uloto I le alii Oli oli lo uanganga I le atua lo fauna Awa ua sila sila I lana a ona whawhine Ua wha a mauna loina Nai loko ali Pa ae aina po Ye pa maua lalo Pangaina I melele O e sapia a ai A o e mau o watunia Vivi ilo uloto I le alii Oli oli lo uanganga I le atua lo fauna Awa ua sila sila I lana au ona whawhine Ua wha a mauna loina E soa soani I lana au ona o Israel Mana pana e whaavava Mana tua lona alofa ia apera amo mana pana e whaavava Vivi ilo uloto I le alii Oli oli lo uanganga I le atua lo fauna Awa ua sila sila I lana a ona whawhine Ua wha a mauna loina Ua wha a mauna loina Vivi I lo loto I le alii lo whaola Si whakamania le sina o pile mo Pamai atu aile tātou proclame toi paulola le urua I alofa. Pena inas sunga to ina ya toala mana fotu whapunu. Pe wa sunga to ina ya teori tu loma. Pamalo whaptai la whingar venga. Tumena ina po ne proclame. Nuiar po ia tu ilungo ala. Sunga to ala pe wa sunga ya teori to po me po tātou proclame le na. Ila sa mua. Fitu minute ona tahare ona tula iwa. Tautua re Radio Samoa so lima Eva toru a mo marato lo nuia lama lau tapo inga pa saunga na maro le atunu i ao te ronei pe o e atunu e mau pe lama mafuta mai ai alofa te le atu tautua re Radio Samoa maro le tato atunu e o lama na yalom whanau nispo e leo ato tolu marosi anga le le lana wha mano longa e pa yatu pa yane mo le marosi nispo ainga whangai pa no noanga ni se pele ma tanga mo tsien malanga maleu a mai se le nganga le li lofa te le atu te pata lofa to ya la to lungo le api o polinga malungo le YouTube channel
ia malo lava whaaptai mapta mai sunga sua e mosi bilipiti ma fatua Maria ma no poalo whaaptai mapta mai ia mesfoi ia Michael toi ia malo lava whaaptai ia ngata leo ngong sina ia mana ainga ia mai lato uma lava Teresa Ennis yon to atina pepo ia Taimen so mana ainga ia losi pali ria lava le fiapin malo tātou so lewa tāpena mai ia pastor Titi Salapea ia marpartu ia tari ia tātou porklame taurunga vai porklame le leipo manu malo le upumoni smaya lava ponga sama Praise your holy mighty name. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. Ia lea unona. Awa o pela ua fiu tamai o matu wolanga. Ia lea unona awa o hina bel sui fuol tanga te lau pumoni tama. Ia la lenga teina ia iloa bel tanga tana o la whawhetai I lau a fiu. Ia lenga te lau alofa tunoa. I lau upu ala ngalua lua nganga pa ia. Tu mau ia jo ala vi inga I leo no tama. Nei maso uma. Whawhila I se manaonga whamalia I se ngalala whasau loto. Amen. Se o mawhatia. Si tia ni a venga ngau sia ni amo. I le mana o lau upu. Le ngalua lua nganga pa ia. Whawhtei tele le fo I fua lau upu moni so se teimi au so se mea tau ala ngai nai. Au leo la ina fo I male whamaulalo. Tu mau ia teo ala vi inga. Whamanuina lo swafa manu malo. Whawhtei ne ia fiafi. Ala ia Yesu whawhtei tele tama. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia le li le nei fo I tu lau le fiafi. Lau na wha talo wha atu ma wha whelo ai atu tātou po kalame e manu malo le upumoni. Si o tātou atu no pele o Samoa. Ile nei fo I tu lau le fiafi. So I fua manuia I le alofa malanga leo le atua. I sunga wha whengai ngam whaitua. Atai lea I atua a ma atua. Au sinsina. Se ia o lava I aluma whanau. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo I tātou pa anga masani. I elo whapena ona manatua le nei por kalami. Whaonga ina la ona whatau wao titi salepea. So I fua manuia I le swafa manu malo Yesu Keriso. Whatalo whatu fo I tātou viewers I lunga Facebook, le YouTube. I o whea lavolo o awa tuai le au nanga le nea la leo. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo lau au na ia taito. Amen. Sanga la o alo whapena o tule fo le nea fiafi. Malo le ngalue, malo le nsai. Amen. Whamui te le lea tua lau sunga ma le ainga. Praise the Lord. Whatalo whatu fo lau uso le nea fiafi. E tau tono lo no whatapo ai mai.
Malo le alo lo fai le atua, malo le o la fatua tua. Vi ia le atua. Io na lasi le o lo fatalofa. Le nea fiafi. Io sia o pele ne o titi sale pia. Le avia ma afe aua le atua. Io le fatau va ai o lo sunga i le to teli. Le va aingo to teli. Ia le afaina. O lo fa popo lava le atua le malo si fa le anganga i lau sunga. Tau moli le upo la fionga pa ia le atua mo si o tātou atunu pele o Samoa. Lo maua i pele malo si fa le anganga. Fa manu e tele le atua lau sunga wale upu folfola le nea fiafi. Ia e mai se fo le fafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa. Ia le atua. Amen. Ngā tia lava le whātau wa o le tangata mai dia. Amen. Ngā tia lava le whātau wa o tātou tangata. Alleluia. Ana vi inga fo i lava i le o le vi inga. Amen. O le tua moni e tō tasi. O le pule au au mea umalava. Praise God. Ia o le na mua i alofa mai. Whaafitai ama whaamanuina o ia le au noa. Pena al whaafitai fo ika ki o mai e wha leo mai o tā loto ma taualanga ma whaamanatu. Ia maso se Samoa o loo langona ina le alofa tu noa le nao lentua. Ia ua. Lava matutoi. Via le li. So i whamanuia Samoa le tunu pele. Na ua wha leo ma wha talo whatu ia siau pele. Ia le tinau tamaiti. Ia pole. Siau tō lua. I lumo le li. Alleluia. So stay me awauna I lumo le tua. Ia ua awauna o se awauna. E se le mata ngofie. O le upule o le awauna pise i e maka ngofie le tangata wo ia langona le tāua le mali wo Yesu. E le whai ngofie na langona le tangata e le ilangona ina. Le maua lunga o le mali wo Yesu. Alleluia. Ia le temina sau noa I whapea Yesu. O te le tue tāua o tau o ni au auna. Au lau tāuina o tau wawo. Via le ri. Ia, o le mea ua mauti no Samoa o le alofa le nao le tua. That is from the Lord to you as a servant of the Lord. But at the end of the day, so se tangata au auna so se tangata o tautua I le tua e tusa ma le upo le tua I lalo le lofa tu noa. O le sua malia I o le soifuanga na, o le soifuanga o le ola au auna. As a servant of the Lord. Bia leli, ia ele te mi o no vai nei mena. Hallelujah. Ele te mi tala noa mai whapenale tu ispaia. Ia o tātou, ia po le tangata o Salamo ma whatuatua I le li o tātou umo ma moe o Yesu Keriso. E fo te mi tala noa mai tu ispaia. Ia, wa vea iloa au auna. Ia po tai. O ia tūtulai e kalesia o o lo o lai tusa ma lo pumoni tu lo o keika e le o faife au umai le o tai umai apala yele melna o I la tō o lo o lai tusa ma lo pumoni o na whili wa I lo le whi mai ia o na velo leo au na ma leo mamoe ia e mamoe le kalesia e tāua lalo malamala mai le vai ina malona e se senga but at the end of the day Samoa ia o ia lava na moa ia lofa. Mai, e leo sou le lei. E leo se amio ua tonu a se tangata lava e tō tasi. Ia, o le tali na le atua, ta uoi o la uo, ia o le pito la au na le atua I le pule I tātou. Al soifuanga I o tātou, a nga I le atua, we will always, o le au auna. Alleluia. Ia, Paule se senga, ia o aina te au auna iai. O ai le nā e te au auna I ai. Ia ai. Via leri, ngā lava manino, o le upumoni lava ia, whamaile tala tuspa ia. E ui lava na to tele e tā ua o atua o le lalolangi nei, e to tasia le tua moni. Only one, true God. Amen. O le tua e o me uma, mai le vavau e o le whavavau. O le paio Israelu ina ua ia manatu e o si whengainga mo latu au ngā tamā.
Ia whafte ile inga teina, o le ao le kalesia e ala ia Yesu Keriso. E leo li liu e whavavau. O le tua lava le nana au auna iai Israelu, le fo i o lo au auna iai le e kalesia. E ia paule me ia manino mamala malama, le e sesenga o le awala ua whaatino i le au aunanga. Via leri, praise the Lord, e le i moli mawina fua e le upa le tua, le upa e whapenei o le whengainga ua fau. E leo li liu le tua, a le whengainga e teu iai i le tua lea, e le toi ui tātou wha whengainga tuai. E ui lava leo tātou oni Israelu i le tino. E le te me tala noa mai ele tuspa ia Samoa, o na pese ile wa lea mana ia, i le vaenga sko inga fwile sia kalifo ile wa, o isa maeli. Ei fwile te me tala noa mai ele tuspa ia, e kaua fai uma le wali inga, al whangau na tupunga mai ai. Ia isa ako, whapena fwoi mal whanaua isa maeli. They are all the same, i lalo o le alofa tu noa. Amen. Did you know that? O e malamalama na mea. O le teimile nei, e kukusa lelei ale a wali ilanga. Alleluia. Usi leila whafonga whamalmore. Pe a whai e te lei malamalama. So soani atu moe. A whai whau e sila fia ia vi ia leli. A ieli taltonunga, o le tō telo tātou e leo sila fia. One of the reason e a lainga fia isa la elu le tō a tele o lotu. Tō tele o so-called tangata tāpua ipo tangata whaolaina. Ona ole ngengefu ngai mea, ia via leri. Tolu fitu te silima iwa tolu numero nfaina e wala au mai ai, pe a e mana mia lefe so soani. I so se vaenga o le tuspa ia malkenesi o le whalinga. If you are not the person o lo mana mia lefe so soani, ia o le tatalo, usi leila whaafafonga, a whaifoi te lefia whaafafonga, ia po oele la ve le vaenga o le au kawai maa, ia ele a whaina. O te fia fesosoani mo oe. E lea whaina. Whether you like it or not. O te fia fesosoani i a te oe. Via leli. O le mea ua mauti no Samoa. Ia, o vaenga o ngaonga i o le upu le tua e. E te lea alona whaititenga. O le soifua whaafilongia e le tangata o le upu le tua. Ona o le tua e leo li liu mai le vavau e o le whavavau. Ia malamalama le tangata soifua. Ia toe si koe wha solmuri la kiki la upa e koe laku. Ia malamalama le Samoa. La le kaua wha ele la lolangi la kalunga kunga o kakou Samoa. Ia manino le lei o le tua na maliu mo tangata soifua uma. Ia la talano ia Samoa. Ia malamalama le Samoa. Ile whamatalanga ale tusipa ia. I lo whaasino manga. O le soifuanga whale Israelu lo na soifua tupu ai. Sa whaataua. Ia le soifuanga lea. O e na tupunga mai. Ia pe whaingoina foi pe whaongaina le soifuanga tau aveina suafa po ingoa. Alright? I le soifuanga tupu ai. E te whalongo le tuspa ia o le whanau le whawhine po le tina e whemai pese i wa whanau tama. Whanau e ai. A per amo isa ako masawa ia. Le matautia le nao le tua Samoa, ia malamalama le Samoa e fia malamalama i le tua, e leo li liu le tua le na. Aleluia, a o lalo le lofa tunua, wa iei le sisi tanga wa, le sivaenga o le soifua wa una wa si iei le mea. Ua, o lalawa e ta ua, a wa iei le si mea wa si diatu na ta ua, o le a, o le soifua o le tangata wa fatua tua ia Yesu Keriso. Ona le mawhaia lola ia e le tūlanga le o le soifuanga o oena e whangau mai ia paimala whai o tau o le tū tane o le ainga e le o kou le kūwhawhinge e ua ngalue le tua wha malamalama na upu wa iei le si tū e sirina taua o ai o le tangata pe mativa pe valea pe auleanga po le ale toinga tangata a le tangata wa salamo moni mawhatua tua ia Yesu o le tangata matautia lale na praise the Lord o le tangata moni lale na o le tua o le ekalesia moni le na le tua o kelenga vevesi ma whaleilonga ia wae a kalangongi sei tulou
o le pepelo ia o ia whamtalanga whai mai se ia, se so se lotua, a e alu nei te tono tapo, inga nama tangata o lo ngālu lue ma o wina le upo le tua, i lea tapo inga mane tapo inga, they all claim o la tau, o la tau, o la tau, i ia leri, ia o lona whai te tenga, e le whai ngō fie, e le mawhai, e le sao, o le pepelo le mele nā, pe a whape ese a onga matari tonunga, ai a whafsanga i mai ia, e kukusa o maka kou o le tua e ko kasi ai, pou au le, malie oe le Samoa. Tātou te le pelongia le tua ni tātou upu. Malie Samoa. Tātou te le olengia le tua ni tātou whamtalanga. Malie Samoa o le tua e pa ia. O le tua e leulungia se Samoa. O le mea mauti noa, ona o le malamalama le tō tele o Samoa. Ia o lo awa wina lava lupa le tua ma sosoani antu ina ia mawhai ona e malamalama. I le soifuanga ma le o langa o le tangata ua filifili au auna i le tua. E leo liliu? A o le soifuanga. O le tangata, ia i lalo le lofa tuno, o le me fwina e tati a lofa i lima i tia, ia, e wawai aku ngesho kaku aku ngu, ia o fwai lau fwai loku, e o koe ua kau mai solo fu i sala eru, ia maanga ia fwai keu e farsa, o na e loa i le kau waso nge e ka le sia manei au auna. Let me say that again. Samoa, e leo se fuole lei le fuole na. Hallelujah. Tutusa le leia Israelu i le teimi le nei, ma tangata arapi o le tupuanga o le ekalesia muslimi. Ka ua i o lo malamalama, aue ke vave oso i lo fiva fai ai o lo le malamalama. Ia na na tele leo se manatu ma akasa kangi ma so fai o sa kangi, umange loa. Ia akasa kangi ai aki de inga ka waso. A o le whanonoanga, e le ngata i lo ta waso, e te whai aile au nanga i le vi ia i le tua. O na whainga tālea. Na tangi le loto ta malo paulo ma whapeifo, ana whamalosi niso e kalesia, o te alofa i lo, iau tangata. Lo nu o Israelu, aisea, so le, wapupula o mata, whai mai paulo wapupula atu so le, ke le alfa le kongo le mea. Ma ele ngā ai le te tau. O le maele ngā, a o le afifi o le whaku o le maele ngā, o le leu sitai ile amia tonu mai le tua, a tala noa le mengo le amia tonu, e tala noa ia Yesu. There is no such thing i lalo le lofa tunoa, leo le alu afe tau sanga talu o na whatonu, there is no such thing i tau o se whaa, o se amia tonu, pe ana le se au noa le mariwa Yesu. E ui lava na yele teimi, e whapea i saunoanga Yesu ma tā ua fo inisi o tangata o le whenga tuai o tangata sa whaia le ami tonu o le tua. Ok, pule ei le tua i le vale na. Pe whio na whetala Yesu inisi o teimi. O te lei sau mo ea ami o tonu. Na o ea ngasala lona winga, there are at that time ina ua maliu Yesu garizo. Wow, sui a koa ingala ko le mea. Na o Yesu wa e mawhai o na tau a mea tonu ina ila tangata soifua. Only Jesus and Jesus alone. Amen. E mana o mea fo ilo malamalama ila Yesu, po ila Yesu. Awa o le upo le tua, ma ua manino ai, e le tasi se Yesu. Ale mea na tawaina whataua Samoa, ia lo malamalama lelei. Ia o na tū lole ia o lo malosi a toa, tū ia lo taimi lo manatu a toa, ai maise lava lo loto. E le ia sisi mea sirin kaua ngai lo loto, e moni e taua lo na whatinoa, ai aua ne ngalo o le tala le tūspa ia pefona tau mawhai e sua keua koe fo ilau i sala, kaka i sala elu ia maise la wali ia le pikole o lau wharsai o mlau tūsi upu. Did you know le mafuanga na leina wa o Yesu lau pulea? Ina wa o Yesu ni sio mea mafa malamalama e whemai lau so whekia Yesu leli ie e te sila fia
o le makwaki ngā o loko lau wharisai, o mlau kusi pui lau saunoanga, makwaki ngā o loko lau Israelu i e lau saunoanga, o lea saunoanga. Aleluia, ina ua whai atu Iesu so le, se le haifa mole, e leo le me sau fafo e alu ko kongu e ki wha le kongu ai. E lo le kausami mau ao e le fufuru e ki wha le kongu ai le ai. E whalonga ko la wali ia so le aise a wafuilanga i lako, na ko uputu e whai na whausia te ngata. I le soifuanga le whale Israelu. Via le li. Ua, peise i e whapipi e le tua a uputu o te ngata na lanto whaia. Praise the Lord. Nga o tangata e tau o tangata o le tua. E fui sianga meang whau popo. O le sianga meang whau popo. E tangata matau tia lena te ina mai Israelu mai whea. Mai ai kupito e ngai kanana. E lei whatanga ina le tua. E samana ia lava e le tua o le a. Whaia kol ka maloa. A e le fie lo ko lua le ngā. Ia e manga o sesi lo makua. Ia saingi kusi a lei. E koe saingi sesi ai tu sesi. E lei fina ngalo iei le tua. O le malam-lama angalale nai mana mia o na malam-lama i Samoa, malam-lama i lau whailoku. So-kolo kai ma whaiwhau, you name it. E le o tō umapa, most of you, awe keika, e mga mia le whaalongo le lei, whaamole-mole. Ai mai se, i e whaalongo, awa te tala lo loto i le upo le tua, e leo se tala ingo se lotu. E leo se kala inga Iesusu mai. Hallelujah. Praise the Lord. Ai o le alofa o le tua e tu samalana upu e mana mia e so se Samoa, young and old. Amen. Wherever and whoever you are. So sonia tu le tua ya joy. Falonga kula la walinga. Sorry. E folonga kasa unga Yesu. Mire e pau ale mea. Ia e te tauna. Ia se tulo. Te tauna whawhango le leo wa ao e ke le anga sala, ia ke mai ai. Ia mese poangi whi au ngawhai e laku loa e so i rumo. Vai kulma ngai o le lolo le pua amo le E kere ngwhai ngoe ka koe le pau mu. Vai e kuloa le maa ngai lolo me le maa mo ia ngai alu wala ia. Ia ue ngalo e ke so le whawhango ka koe. E le ke le anga sala la, ai ke mai ai. Ale me wo pa ile whamtalanga ina o le taa ua Samoa lo malama ile mawalunga o le porkalame le tuela ya Yesu. Yesu na whasa jaroina. Marike nese o le whalinga. E a laifo e na tala no atu maungani atu ma te tala atu lewa noi so se Samoa. Ea te tala nei porkalame te susu mai ta whafzanga i runga i nei. Po se whaiwhiau, po se whaiao ngā kuspa ia, po ai lava, po whewho skolisi ngā e pasia mai ai. I would love to have you. O te whia fisosoani mo Samoa lo wala wina le nā. I lau se vi ingo sesi, I am nothing. O au whali te ngata whatau waa. Hallelujah, au le lofa tu no le tua tu samalana wala au Samoa. O te au na male oli. O te au na male loto e whamau lalo. O te au na ile nganga e whawhitai, ona o ia na mo ia lofa mai. Fo ia te iala vi inga e leo no. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Falong klowalia. Sorry. Falong akasa nga Yesua. Koloma Yesu se le ai le me ala ku fafa ko kongo fale kongo ya me sa me ko kongo. Le tau talangia. Ele mena tau talai for poto Solomon ta o ele me ngole lau favor. O le ola ma le oti o le pule lau favor. E le lau favor. Ele ia ule sila. Asi poko Solomonga ile mafuanga ile ngafale kongu lo favor na o foi tu singa Jacob fe mai o lo ile pule le lo favor pese I olea o si foi uri tiki ha mimi lo le va a to ma ngai al kam foi Jacob fe famkala ile mau lava le fakole o le fau o le fatu na wa o Yesu fe mai o le loto le no foi to tonu e tupu mai ai le a sau lole lisi o ka o kaese lisi. E muli kau kala le lau whaiva. A o le loto lenge wha mingo inga le lau se tu lau. O whena e lau loto Samoa. E te fia mapo loto Samoa lau loto. O se loto wha mawalunga na ia te oe. O se loto wha ilonga te ngata. O se loto e mana o inisio mea pe mana tu e wha leanga fonisi. Samoa le tunu pele. E au iena upo le tua. Se whafafonga whamolmole. Via leli. O le matau pula na lafo Yesu le upulea. O la au umai le tutoina e lo tama. Lafo ina. I se si whamtalanga. Whemele upo Yesu. Ait
I don't even care. Who are they? Wow. Ya, oe kei kalisa mo ke lo whai aku ia o kolo ke. O te talo mo Samoa mo lo whasoa tu whai lopu mo Samoa ia pupula mancha o Samoa i lopu moni. Praise the Lord. A leo po Yesu na lafo e lo se upatiti. Ia ke le whai whiau e le mam lama le winga le mena lafo Yesu na mea. Ia usi lau whafonga tau fi ave mo oe. For us, vi ia le li. O la au umai le to joina e lo tama. Lia ina, I don't care. Wow. Ai fua lai le temi nei le lalo le lo fatunoa. O le tala le tusba ia, o le tua mo le lalo langi. Ia pe pese ka kou le maule whemel tusi iane. A wau wha pe lava o nalo whamai o whea, o le tua ia ai i le lalo langi. Na ia wina mai elo nalo pele tō tasi. A oi la le fui lai koe vai e sia meo. A whai lao le tua mo le lalo langi. A wai fui la le wa vai ko isia mea e le popole i le tua. Wow. Ia one ngalo. Te whafafonga le Samoa. Mua Israelu. God didn't even. O malama whamelo pole tua ia mose. I don't even care who they are. O le kalungoa le tua ia Israelu. Whamelo pole tua ia mose. E mawhaianga o koe. Whanawina mai le nuu. I le aso e tasi. Waka, makau kia. Na o le tua e mawhaina whaia le mena na Samoa. Ole. Whamanatu o le tua ia Israelu. Le lato savalinga. Wa una whatanga ino o tau a velo mamalu. Be careful. Praise the Lord, praise the Lord. Ai a Samoa. Ia, ele singo Samoa tono tuspa ia. Au Samoa lalo le taito nu ese. O le talala tuspa ia nu ese. It's the same thing. Me lo po Yesu ia Israelu. A umanga ngā wa o Yesu le sia Israelu e whakakau ia Israelu. Ia koe a wa o loka kou wa. Maia, o te le isau mo ai, mo nisi tangata. Na o Israelu. Ia, kupu whale kongulunga. O vaenga la ia e malama ai. Ilona vae tonuina. Ina ia mawhai ona fisoswani i lau soifua au nei le tua. Ia muli kulau se lau pasenge Samoa a ia pupula mua o maka. Whaale nganga. Amen. Ele kua se lau pasenge. Ia ai mongongi mu se o mea ngai whai. Ele o mumu a ngai mongongi mu. Ele o fire a ngai expire. Ai o le toa jele i o whai ngā mea nai tupu ele mele na. Sorry, I'm not afraid to say that. So swani atu le tua ia te oi le nei fiafi. La folo Yesu lau pule na matautia o la au umele te joine lo tama ia mai e koe manga kula ia a voi oi la e ise sa mo la vei ko kongole li ole ia e fa fetaile loto e fa soa tu la fia file nei Samoa e leo se upuna lafo e Yesu ia te oe. Praise the Lord sekia ia fa fekaila ia ka ko loto i le tu. E uia o le la vea ka ko ile sipiko. Ia le foi mo me lava ngo ile sipiko. Hallelujah. O la uma ele te joina. Okay. O le soi fuanga fali sala elu. I tu o le fenga na tuai. There were no such thing if I ngo ina pe te wala ina pe a wina le tua ongi tangata tusi upu mo au farsayo. Po tangata farsayo. Pharisees. Ele se por kalame le tua na tupu ai ma whaatau nuai ma au nai. Even though e iai tangata Israelu na lave ina au tangata o le au Farisaio. Yeah, let me just quote one person. Le apostolo filfilia le pu filfilio Paulo o le Farisaio le tamaloa. A talanola on se fuanga o le tangata au nai le tua o le tua na fetalai o le tua na whaatula fonoina na tangata o le aingo le au levi le au salevi i le whengainga tuai lea a jalanola i le soifonga lea menanga lafo i le tua po Yesu le upulena o la au te le tutoina lafo ina o te le popole iai o e malamalama le matau tia o le kamalea
O ile ku mo ye kua whainga o ngaluenga whaia ina a Santani. O ngaluenga whaia ina le Pauliuli. O le taua fole na a talanoa le tangata o le tua o le tangata o Salomon talia Yesu leo langa. Whaamole mole tiklea le upo le tua whaia Santani. Tātou te le vale an tonga fiti. Tiklea le upo le tua i lo whatua tua ia Yesu malana upo mai whapeifo. Mātou te le vale iau tonga fiti ua moli maule upo le tua ua e whaia ina e whavavau. Ai mai se lava, mai ina ua whasa taulo Yesu te riso, e o mai le so, e o i le whavavau, i le o langa nei ma le atali, you are defeated forever. O le mele te tauna e malamalama, awa ila i ki songa vawe oso, Hallelujah. Ni te ua e leiro, e kele nolo le malamalama, e ni te ua e songa whaia se mea, e whaia se tala, na e manatu lele ke kau ai maa mai tangata le tala noa to low ma le whamaulalo, not knowing, you are a king. Le tua na whaia oe. Taualo malamlama. Awa ki songa saungoa. E o lawa iso a waunga, whoever you are, o whele loku. Awa ki songa saungoa se meke le malamalama i whamole mole. O le taua e whale nganga i le whale tino. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O whaisa i o. La wari konga nganga. Ponchele upuna Yesu. E lei polkalame le tua e awauna. Le whakwa koe makala le mea wa matala la wa lautele i lalo le lofa tunoa. Tiklea i le ngata o Yesu o le yuta le tamaititi le na. O le sa yuta. A le wa whaima ia o ia o le whai taulanga siri. O Paulo o le sa peni amina. A le whaima o leo te whaia le whaiva o le osi taulanga i le tala le lei. Ma walungo le nala maliwa Yesu ia malama i le Samoa le fia au auna i le tua. O se mea tāua, o se mea matengofie, lo soifua au auna i le tua pa please. Ia e au auna i tusa ma le upu monia le tua. Awa ke oso le monge, awa. Awa ke oso le vainga le tangata, awa. Whamalmole, lo tauti ngai nei mai mau. Hallelujah. Praise the Lord. I au auna ma le loto e whamaulalo, au auna e tusa ma le upumoni. Praise the Lord. O le tāua la le na. La fua Yesu le si upule nai wha te tau la walia. Lau whasaio, lau tusiupu. O i la ua fo ia po tu ainga sipili po le awali ia, na la fo ia Yesu le upulea, e whamangaloina le tangata e whaifai. I le alo le tua, e le whamangaloina le tangata e whaifai le nganga pa ia. Prefer ia, lau whasai lau kusiupu. Alright? Na la fo Yesu le upe whapea, o tau pupuni le malo o le tua ye fia ulu iai, a wai le whaia mo o tau te le ulu ai. O ai, tusilima iai, lau whasai lau tusiupu. E leo Samoa la, ave leo sau pati mai whawhitai le tua. A woi whawhikai e leo kākou. A wanga whapenge o kākou ngai ave ngā whetalainga. A Yesu, ia, o le lofa tunoa le tua le utatou mo wai le whaalatanga. Ana le siau noa le lofa tunoa, e ola fua kākou kālo vai. Lai whakali mai le afi. Pe ana, le siau noa le lofa tunoa. O le tua soifua, e ala ia Yesu Keriso, the reason e laina tala sanga atu Samoa, mai le kenese, se yo o le whalinga, a e mana o mia se whesoasoani, o wei ke ma. A whai o le whai au ngai ke mga o mia. Why not? Ave fua, e le kokongia. E fia le loto e fia whesoasoani atu, ia joy. Hallelujah. Mai maule telo tupe alu telo kolisi, so-called Bible College. A le piua le au, what a waste. What a waste, Samoa. You know what? Firstly, e ka wakale ka ua toto na whatawa i o. Secondly, o lo ua ngai mele ko sao le tua ke le lavakia. E pe ua fia ke le kako. O si pili le whawharsai o lo ua whiki e kako. Si pili whawharsai o lau kusiupu lau whailoku, lau fia whailoku wa. So le, ia. E oki a koa ngā mau me whaila ila ma ngā mau wa. Ofu kalaloloa ma ngā kāpenganga, ma ngā me uma, a whaia le piua le whiau ngā wa winga. What a waste of time. Samoa le atunu pele. Awe te ita, o te tala noa i lunga le upo le tua, o te tala noa i le lofa tu noa le tua, o te tala noa i le na pule, o ia e o le pule, na tō mai o te tau talai. Amen. And I'm not afraid to say it.
i le alofa o le tua wai, o le alofa le talanoa tuai. I le talanoa su eise mea le ai. A o ngafua le isi kokongi. Pau ala ta jalo o oile ke manguia i le upolo e whafonga i wha mole o te mana o mia o tuli vai. Mantua le au nanga whata vai lumo le tua i o tuli vai. E iei la tau o lo fawai foi. E iei o lo donate foi i le ngale ministry mali. Whawheta iatu. Nā sila fia le tua o he. Whawheta iatu. E ke loe le ise si fsoswangi siri. E muli ange le fsoswangi le o kuli vai. Male fsoswangi le o se lengi ma mele kuka fawai. Ngai lo le fsoswangi o lo usika i le upumongi. Can I say that again? E sini aku le ma ngai ai o le fsoswangi nga. O le fsoswangi Samoa usita i le upumoni le tua. Aisea e leo se upotiti. Ale upo le tua, wha malamla maina ila na upu, ile ngalua o lona nganga pa ia, e tu samala na upu. Mo oe, mo tatou, amene. E oki ale mea, pe kumulko e kalesia, ale piwa fe au, what a waste of time. Maria lo loto. Ia, ona tala maria foi leo na mea mai dia. Pakau kia ngā saunuanga Iesus o le e langona ia le whamaulalo le loto a. E nemo se Samoa na veai a. Ia ai alo loa ia ka whalongo ka mense fo inisi ia. So swani le tua leo o so swani atu tu samalupo le tua a. O le whai le a. I le alo o le tua o Iesu lea e mwhaini whamanga loina o le whai le nganga pa ia le mwhai. E le ngate lo langa nei o le atali e prefer o le whiau e anga ia ai. Le au whaisai o mlau tusipu na lantu tau. O le nganga o te moni le na whaia Iesu wa venga le watik lea mawhai mai o le nganga te moni le nganga pa ia o le tua. Via le li, le whalanto ta ua pen whasole nea fiafi o la au umele to toine lo ta mailia ina prefer la wali le na whaisai o mlau tusipu. Wala to pupuni le malo o le tua ye o fiolu yai a wai le whaia mo i la tau prefer la wali le na a olona matautia la. Matautia ia. Fai mai le whamtalanga tuspa ia. O le asoo, toi asoo lea, le sami ma le whanua, e tā lai ia lo lotu mai, e le whaia kangaka i sala erun mea ngā. Let me say this. E le whaia kangaka i sala erun mea ngā leo ka lai i o mai kangaka i a vela kuma i sala eru. Nea ma kua kua kamanga ma la kou piko la au, o mantou o tangata o le tua. O mantou o tangata o le whengainga, e ala i Abrahamo. A oila leo e ka lai. Siake lo ngā kako ie whai kako ministry e o ka lai. Samoa. Hallelujah. Siake lo o whiale lokunga ke kapua ia. It doesn't really matter. O le whi au le ke mamoria. O nae fua iele. Whawawau ke kofu iai. E na maliu Iesu. Na maliu mo so o se te ngata soifua. Na maliu Iesu o na o lona lofa ia te oi. Ne upo Iesu whai mai ia. Toi a so le sami ma le whanua. E manana o ia lotu mai o aime o ikaka ia whai. E le o whai ala la wali inga. O le sipili lea. Le o mkwa mawhia i Samoa. Let me say this. Whamalofa whetai lo soifua tautua. Le Samoa le au nei tu sama le lofa tu no le Samoa le moli mau. Le alu e talai. Le alu e moli mau. Le o sacrifice lo soifua ki alu e kalai aku Iesu. O whe ki anga iai. Ia manino le whiau le te tau aveina. Ia manino le whiau a ja e piua. E piua le whiau ono le tu e piua, o lana upa e piua, o lana toto e piua, o lana lofa tu no e piua. E piua la whiau le kako ke monu mawinga. E le ko iei se me whau popo iai. E toi whau popolo e so stangata so i fua so se awa onga o le whea nganga tuai. Ia le fuina wha so atu le. Se temi fu ma vai le lewa tele. Le tele na la fua tua. Se fulu kula fonga se fulu. E le wha pipi ia i ko kongo le lofa tu noa. Ok. Se fulu ai. E le wha pipi ia i tutonu le lofa tu noa. Le tutonu o tuspa ia. Te tala lewa noa so se tasi e fia mamla mai. Te tala lewa noa. Nai te tono le tuspa ia, awa onga ia, ai ole awa uina, i o laile kalesia, i o laile Samoa le o Salamoma whatuatua i le li, e le ai masi awa onga malkenesi o le whalinga, o aila le awa pepeloina nei mea. E lofa Iesu ia te oe Samoa. Praise the Lord, praise the Lord.
Se fuluai, sa pati, ele ai, ele whapipi ia i le lofa tunua mena. Perito menga, ele whapipi ia i ai Samoa. E o al baptisonga i le vai, Samoa le atunu bele. O le baptisonga le vai na oa o Yesu whalongo whamanamole, o Yesu na lafa lau pulea. Ne wanga antu, ai whai mai oange, lenga sau e papakiso. Ma sau, le o e kaunga sau o le ua, whai mai ua whawa ai wa ona ia ma whailoe le tua, o le te vai atu ile lupe na ua, whapepepe o na lunga o le nganga pa ia lea, o ia le na, na i loa hilo le kamalo, nga wa ia kula mai o ia la lea, ia nai te lea mena sau no fo i ane na taimi whautel tamai ma moe nga te avesea le angasala, ale lalo langi, especially tangata Israelu, ale wingo tala, o le upo Yesu na lafo, whalongo whamulmole Samoa, latu Yesu, e whemai o ane le papatiso lea, mai le hai, o ai ka kaunga sau papakiso au, mai le upo Yesu no, let it be, ai sea, e te tau o na whatau nuu mea tonu uma. Te whafonga whamolmole o le whiauna molmoli a Yesu le taimi, o le whaiato Yesu ia Ioane le papatiso vai. O oe lava ia, o lou le valawina, o le tā pena ina, o au le la au sau. Le lawo i, whauau pese i o nga emaliu, ia o na whakamoe fwilo le polkalame le tua, pe o na whaimele tuspa ia, o le finangalo le tua, na wai mai ona whainga ese. So nga ese le whainga, ese le menga ui mai ai lea mkamanga malekaimi. E na olo ia Yesu, na nga sawa ia, whanau mai Yesu, peru tome le poe valu, ola mai lalo tu la fono, of course. E na olo i lungo sa jaulo, su ia koa i ngale mea i lungo sa jaulo Samoa. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Sui a koa i ngale soifuanga Samoa. Sui a koa i ngale la sanga. Sui a toa i ngale o langa. O le au nanga. Ale tangata e fia ola mo le tua lea. E leo li liu. Ale ua ui mai lo nalo pele. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Whamanuia ina lo le loto tangata. E sere maa ia. Pea malama nai le tua le na le Yesu le na. E leo liliu o e whawavau Samoa. A o lona alofa tuno le tan tō lai. So e le whapipi ia iei menga. Whe mai lalo po Yesu le ai. A o kangonga e papakiso oe. Ke lolo mea la kupu. Whe siringi a sao e kangaka uma ianga e papakisoa la tōu. Po le ala lau melenga whaia la tōu. O leo wa usau. O au tonu le tauna whaia. Fo e maua mai, whalongo lei whamalmole. O le winga na le upu, e au ona whatonu me tonu uma. Praise the Lord. Prefer at that very moment, and only for that moment. Papatiso i loa ai, e Ioane. Le papatiso, Yesu Keriso. O le whatu lei tutonu al mengo le papatisonga. O le papatisonga ina ua salamo le tangata. All right? Ia me funga ke alo fai tangata ia fai papatiso fasuru kulu foi le mo aulu ngai pepe mai le apa vai foi le fakuru kulu mo aulu ngai pepe so le se fa mo le papatiso nga pe kalongo ia o papatiso ngal salamo e lo pepe salamo le ai ia wala fasu mo aulu ngai pepe mal mari di ngai pepe so le se fa mo le wikeika salamo hallelujah ma papatiso ina Fatonu le lungo le sa taulo. Sui a toa i name uma na wa o matoa wa o e pechelu le melea. Via le li. E le whapea wa wina a e le ui le papatisonga lea o le e le urufale le langi no. E kasi ala wala. E le kasi ma le afa pe kolu ma le afa. No. E tasi ala wala o Yesu le ala upumoni ma le ola. O le whatuatua i a te ia. O le whatuatua i le alo wa ia te ia le ola, o le whatuatua po le whatuatua e leo ia te ia se ola, na o le toa sāla i lungo le tangata le na. Be very careful, Bia le li. So le whasalainga o e Samoa. Tātou ia tapu ai manatu fo ia le papakiso ke le sao le langi. I pera whako e se mai whamaulalo i le li, ngā o onga se ki kaukalai. Praise the Lord, praise the Lord. O le tāua le papakiso ngā. Vi ia leli, o le fatua toa, o le tapena inga, o le asau Yesu,
e wha malama i lau ali ia, o le tali le wasau. E uia la fo ina valo ia, e a fio mai le mesia, e sau le mesia, e lea manga ia lau ali ia, ma fua i sia Samoa, o le fatu a toa male, fe auna e tatia i tua o le lea mana ia i sala elu, o Yesu, ona o le alofo le tua ia Samoa. Can I say that again? Ona o le alofo le tua ia Samoa. E le nau Samoa. Me ingo o nuu ese. Po tangata e fafo mai o sio mangale ma tangata na tupunga mai a Abramo. Vi ia leli. Isaako i Jakopo. Le a fia ilo ngape a kalangoi kupuanga. Le a fia ilo si a kali ile wai. Isamaeli. Ai a kalangoi lalo le lofa tunoa. Kukusa uma le awali ile nga. Le teimi le nei. E toi ese le teimi mulimuli. Alright? O le whengainga lai sauni le tua. E toi o sia ma Israelu. E le la vea ila. E na tupunga mai a Isamaeli. At this very moment, lo te tau tala tuai. Mai lava le teimi na maliwa i e Sukeriso Samoa. E kukusa le leia Israelu. Makangaka alapinga. A oki le Israelu le kalia Yesu na maliu mo ia. E alusao ai se oli. So as le Musalemi. So as le kelo loku le kumu Samoa. Nga ngaka ua soafo Yesu. E le amana ia le maliu o Yesu Keriso. So sani mo oe le nefiafi. Vi leli. Praise the Lord. Tu mau olofa ta mai lungo tato uma Samoa. E le aise me toi whau popoa. Iei wha mole. O le whasoa. O le au ngani. O le talo atu. E le ai ama se meo meanga. Alu whai kauru kuspa ia wha mole. Whai kauru whai ngan kuai. Whai kauru whai ngan fō. E kau se me. Kewa. Kewa kalei loa wha mole Ia leli. Praise the Lord. Le ima sia o ongo tu la fono nai to e tu ia tu tonu so tonga lea. Saloto fa maoni. E po io tanga cholo. Awa wina pe meia o tanga te Israel lava. Ona o le manatu le o la tou. O le la tou e apa tau si la tou. Meia na o si whengai ngai le tua mo la tou onga te mau mawai. Not knowing. O le whaalia le nā o lo lato tau waso, o le whaalia le nā o lo lato maa o lato loto, o le whaalia le nā o lo lato lea mana i o Yesu. Mo le mawina le apostolo Paulo, le Roma se fulu. Hallelujah. Ma ele ngā le te tau o le ami, o le amana ia, le ami o tonu mai le tua, a ua whaasanga ma whatu lava, la lato ami o tonu, ua le usi ta iai o lopu makaukia lopu le ngā. O le leu sika ia iloa i la mia tonu. Mai le tua oai o Yesu le tali. Vi ia le li ia. Le mea la le nasa mo le tate tala noa wha soa tuai. Tala noa atu le malama. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Vi ia le li. So swani le tua ia toi. Mautino ia ina yuso. E le to tele na yuso lo. Tau alangaina lo pumoni. Just a few of them. Ia nisi o le malama lava. Nai alaina tau alanga ma le iloa o lo la tau alanga ina le awa onga whaafilongia. Via leli. Ia malie. O lo mawale lo fatuno o le tua tatu te whamau ai. Ia tono lo le malama. Pa tu zam po nisi fo ua la tau whaafafonga ai filifili lava le fia whaalongo ai. Let me say this to you. Malia lo loto. O le upo le tua le tala noa tuai, a whailava te manatu, e o ale temi te maliwai te tauwhi, pe le tauwhi o Yesu, whaupopoi ma se furuai, whaupopoi ma sapaki, whaupopoi ma petomenga, whaupopoi ma le se furuku la fongo, ma lie lo loto, tu lou awe te ita, o le upo le tua le seu potiti, whasilingia lo taununga. E le mawhainga koe play minga Yesu pe e laku ngaka ime Yesu ngau launga. Se Yesu ngau launga i ka ngaka ilo i le se furuai ma sapaki ma ngā. Yesu ngau launga iai. Kau iai, mori mau iai. Via leri. Praise the Lord. Tasi le tangata masani ai whafonga i le whalau te whai ua nefiafi. Te kamalo i sala eru ngale. Te kamaikiki nga le whai ngonga i o le kangaka ia, o le kamaikiki whangau le hau. Kalango le kamaikiki ilo nga walawinga mai sore, e le ai alama sesi, o la wali ilanga bo mua ia jau, e whalongo mai ia jau,
E le sisi la kukusa, i le valawina, a tala no fol soi fuanga salama ya jole. O au kanga kasininga nga salanga la inga maliu Yesu. Kau kia ai kalangola ka malua oko mai sole. Praise the Lord, praise the Lord. Te loe o atule savalia te malo i nisio o ai a te anga te matue whasanga i o Yerusalema. Ore ka ngua kula usolo whakali me whemai kusinga. Via leli, ngalwenga, whemai sole. Sole sau lau sunga. Sau. E mako kele i whaalongo i se whaale konga e whaia ingo mako whaalongo wa, wa liu wa lo whangia lo walanga wa. E pau wau lea, se esi ala mako, e whaia si maa ingi o mei ke kau karakalai. Ala whai kalkus pa ia whamalmole. O kele fifia mai kia. Ngalwenga on chapu mulmuri. Chapter 28. Whai kau ia ni mea kupo inga. E mai soli, sau, se ese ala ngā loko ke kala inga. Ole ese, o ngai fau le whalongo, ai le ese, o le vanga valo ia. Amene. Praise the Lord. Ia le fatua, a whai le fatua e whafafonga e mai le fia tau sango mawai. Au ke le whangau mai, o le van kusia kuspa ia. Ai ke le soifua mai oe, le Samoa le te whafafonga mai. O le van tusia kuspa ia. The question is, ole mo le lau ngai nei mea mawa wina. Ia ese vala wina, a whaftai le tua. Whaftai o lo amana, ia tātou e le tua. O mwhai am tue whaonga ina le tangata whatau, wa ale te whafafonga mai ai. E le nao taita. La ia ina inisi whai awana, ai le tō tele, ai ese vala winga. Praise the Lord. Ia se kala ingo se lotu sia kako mea. Hallelujah. E le se kala ingo se loku wa mai tio. Praise God. E manatu te fia ngai, mai ono le manuia lo loto lupu moni, you are most welcome. E wingi sau se mongi. Langa sau ai oi whalave lave ai kokongu i alu le manuia le upo le tua so se kaimi. Ia ai ke fuai oi le se mea oi maua. Ai le poloka ai le vala aua le tua. Pe whale o kukulu. Hallelujah. Pe lalo se ulu ia langa le se ulu ngei Po fea e kau ala ngale upo le tua. Whemelta malo Paulo. Pe uia ngā ngoa uli mai whirwhiri ia. Ai whemelta kingo ngā Paulo. A o le upo le tua e le ngoa tia. E le ngungu. Woo! Beautiful. E le mawhai e se mea ngā poloka i sea firstly o le lofa tu no le tua. E le maliwa Yesu o ia na valawina le ola whatau wa. Ia le mea lana e o le lofa o le tua. E whamalo atu whawhitai atu e la tō lono te talo. A kalangolo soi whangal kingo. Ia le ia sisu ka koe sa o loa. I foi, a foi kemika ke sase mo ka ia waika ke surua. Ia whapea i se me rilo sil whangal tua. Amen. Ia le foi e ngofo mai sao pele. Ia le li. Ia waka ingu so malio le. Moru i lalo, ana lo pumongi. Kai ko fo malia le ke me fa ko isi o ko lua mai tia ia familia tu sorry ni le kulia fa pe ko lo la inga ngal se le pe lo se le ai o kai ko fo malia le molu la mo fa ko isi say sorry fa ngau pe asasi ai le ma fa ia langa mi lo ilo po le tu ai le o lai e ma kila le upomoni le tu ai o lai wa inu so malia le upomoni o lai. Wa inu so malia o le mawalungo o le maliwa Yesu e whai ngoina o le a. O le alofa tu noa. Tu mau au lofa ta mailo te umi se tanto ua fiafi. Wha mahalole o nusai, wha mahalo mo lo teimi wha wanoina. A mesi foi le tulanga nam whain hau Samoa na ua e mo ia foi o le Facebook o le ua levanga. Wa feel like o sanga, roughly my dear. Kai a kosi se furu kau sanga kalu le Facebook pele ai. Papa laka ia. Talu na fai le Facebook. Ia ua. Na sa ua le. Ia. Tau alanga ai. Via le li. Ia whaftai le tua. Ia lofa Yesu ia te oe Samoa. O mea ia tutupu. Mea ia na soi fuanga nei. Tau tino ta malo Paulo. I lona taimi. Pupula makal ka maa lofa ma ia a woi ka fe la pisi. Se wha malmalu ke le songa la fuanga mea. Me whanea la ine wha fuanga mai o ta whai atu. To low awe teita. What a waste. Awa onga. O alava. Ia po whea le iweske ngai a onga mai. Ia whai whawhilongia le upo le tuanga ke o lai mai a oinga. Very sorry man. E le ngatolo ta lofa atu. Fesi o le atu e o le upu le awa o se ina o tō lua. O le awa o se ina e oi o tangata ma wha se ina i nisi tangata. So pure.
Praise the Lord, praise the Lord. E lofa Yesu ia te oe. Samoa le tunu pele. E uia na ino le tua i leanga sala. Alala vai lofa le tua i tanga sala. E iei oe, e iei titi le tala no atu. E iei tato umalava. Ana le se au nolo na lofa tu noa. Ana le se au nolo na lofa tu noa. E le o sou le lei. Fa malolo nof te talo, malolo nofu le toanga e ana pongi, malo, malolo ko anga le loku e le misi lau loku, se malo, a faile lau fuai malo le fuai te tele, pe a faia na ma le loto fia, faia ona wa malia lau loto le maliwa Yesu, ke loe, a wake fa vai ko anga e fai. A foi ke faia ke fia manguia, faia vi ia le tua. Ku le menga le manguia, pule le tua, au ke papole e lau mai foi manguia le tua, kango e manguia ke ua e vave uma, ia le uma manguia. A e ola e faia vi ia le tua. Alright? Faia, tama, faia wa malia lo loto i le tua. Sao tau tino mo mo foi nei tem, lela foi la tau tino ai. E foi nei mana o ngasia, foi kamai ko inga, si kamai a wanga whakawaa. Si kamai kiki whakawaa. E foi mamana o nga whale ainga. Tono tino ke riso. Ia o tau tino i lumo le tua, tau tino foi le tōrua mal whanau, tau tino tono le ministry. Pe tali le tua, pe tuaila na tali, pe esela na tali. Wa lava matutoe le men tupu i lungo le Santauro Samoa. Wa lava matutoe le maliua Yesu ke riso e leisianga sa le leise pepelo i ona fafonga. E na ia tau ave o tātou whale tono o tātou leanga uma matutu i lungo le Santauro. Wa lava le mo ita. Woo, beautiful. Ele ngaka malia e loka loko. Ai makua i whaafitai le tua maua le loto tele. Ia la miri loka ola. La ka musu e la kaulo pumongi e ke o whai mai kanga ka ke o le fia Samoa ma ke le mangi upo Samoa ka ika. E whaafefea Yesu e le sianga sala. E ngai ngosia fui. Nga kaua i maa. Man. And it's an honor not only to live for him but also ready to die for him. That is not a matter to me. Ia la mangu le ola. Ai whawhewhele soi fua le tua le siangsala. Ia la whasidi el ka mamal ki ngamal whangau. Ai whawhewhea Yesu le siangsala. Au ia whawhewhea e la Samoa ma le kungu bai ma pai ma la whai. Ai whawhewhea Yesu le siangsala Samoa. Se te talo atu. Ta mama tina ma tutua uso ma tua whawhine mwhanau. Se tue liu se tua whawhamole. Apai whamomole tua. Apai whai e vi ai le tua. Amen. A koe whaingi mea fui. Whai. Swangi kongu. Whai ngā ainga kongu whai ngā nguma se. Ia. A patato whai ia se si whai ngā fau. A se whai ngā fau e a kiringa vi ai le tua. Au ngi koe whai se me kau uerka kongu. Au ngi koe whai se me kau uerka kongu ainga langol kako ainga whai me ma whai o le ainga malosi. Ai whai e vi ia ai Yesu walangol whai ngō fie o na. O le ngangana pe o whao ngai au whai launga. Ke me whai ei mea ma ave eise si pe ave eise alofa pea. Ngā kaua ngā sufi ei ma suri ei le whamtalanga lai whai. Ale me moni au wa whao ei le vi inga o le tua. Via le ia mua mea ei mtau tu sa mua mea i le tua mua le ama le a. A o le loto atoa. Ma kau ki o le wha mawalunga wha le ilonga wha valvalea o tātou tangata. Samoa, e alofa Yesu ia te oe. Tala tusba ia. E ino le tua i le angasala. E te le tua le wha mawalunga. Ae fua ilo na alofa tu no le tangata e loto wha mawalalo. E leo li liu le tua nawa na nafio le soe o le wha mawau. Wha malole on sai. Wha malo fo i molo teimi wha wanoin. E lau kanga whai kawa si maulia. Lava le, praise the Lord. Alo lava le, on sai. Hallelujah. Ave la ue whaftai ma lau a menge po lua whalonglongo fui maskankai le whaola inga poskaka fui e whaola inga i lau nguku ia. It's okay. Ave la ue whafkai ma lau vi inga i le li. O lo manuia lo loto i lo pumoni o lo e whafonga ai e whalongo alau ka mga e ke siango i lau nguku mange ia ua. O makua o la whalele ia mo le ri. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus.
A wai au ngā foi, le whamasani I la le tino, a o le amio tua e au ngā lea I mea uma lava. O lo iai mea ua fola ina mai I leo langa nei a toa ma le atali, o la le maa ngai al kampanga a. Ia leo ngā le whamasangi le kingo oisa, ia wafo ia le usu ia la whawhenga kongi le whale le pala, ngi le ngofo ai. Whawhenga ukul pensingi alu el whenga luenga. Ia whawhelanga whasuka le ki pea. Pea renga lue. So ia ngā le whamasangi le tino, o le soifuanga ngalue, soifuanga finau o te ngata. Ai whemele upola apostolu, ai ngau sinka ma iau ngā soli. Le kaule mo ya isi le o vai le kulao isi wale la ku o mal fa se furu o se furu kulao isi le mo ya le kulingo al kamale a fe mai paulo sole a fe kule mele ko ya e ma ya si kama ya nga ku pu fale ko ngwali samo so mai luma talia ye zulo o langa na ilo le me alway ma chele ilo temi alway na ilo le se lo temi Fe mai paulo, kama ia ngā, fe mai lo ma tangata o le tua, a o le amio tua, a o le ola whale anga, a o le tangata o surrender I le tua, le tangata o no manu I le tua tu samalana upumoni lalo le lofa tu noa, fe mai lo ma paulo. Ia, oka se nai sama ia, e le ngata, e au ngā I le olanga nei, a o le atali. I le ngaka le olanga ngisoli, e au ngā fui la kali. Eo kemi mulmulia kua lam kwai kaule ilo ko folinga aise mafia fio pale la fa pale yo aisa olo wole fa fia le tua kele manga o me o ke fayengi me ke fia mangwia can I say that fight welka ko fia fi Samoa le tunu pele la ulo loku o ke faye ke fia mangwia me nga lengo fa ke kel melor full wai kele ko nga fia fayo ngol manga o ai o manga o mea ia makla ko se ko ma ia ma pepelo ko ma si fa fi aula ki nga ilo le yo se fia afe ala o sanga aisa ia mo sa mea ngai lo le ia fai au ngai fai me nga kal sio fa fonga ni la jo so le e pa ia le tua ai manga o se me si fa mo le kale si fa mo le apem fa ka me saka wila vidi vai a ka fia vidi la fia kalu vidi ai wol fa ngal ku spa ia e su el manga o me ka ko Samoa su el manga me ka ko au na so call kai pon fai au ka ko kire la fila upo le tua e lo fa Yesu ya si fa mo ku si lan ka fai ka so via le praise the Lord. Hallelujah. Ole mo multi mo teo nam tau pe whale te whaita wina, whai pe walu len whaita wanei. Na tu leiva, e moni, lava, le upu, e te tau foi, ona matua talia. Se fulu, a wā o le mea lava lea, tātou te ngalulue, ma fina wai, a wā tātou te wha moe I le tua soifua, o ia o le whaola o tangata uma, ai maise lava, o e ua whaatua tua. Beautiful, Ya, fakinge ngaka ko nge fiafi. E mo ngia nga mariu Yesu mo kakau ma fe mai Paulo, ai meisel tangata wa, le tangata wa surrender le tua, le tangata wa salamo moni, ma fa tua ya Yesu Kristo. E mo ngia ke vai aku, se pe aku kusa kanga kau mai sia. Ai, e ka ilo foi lo vave ole. Ol kanga ka la ola matau le tua ngai lo le vave ol kanga le loku wa ele o Yesu le olanga. Foi aku foi sia kamai, na sia kamai fia ka la e foi. Ya, la foi ya kamanga oi, se va ko se ilo se mele anga le ola. Ngalulue, ai ngalulue we ya Yesu lo ola nga freshly. Ia, ona e faia lo le male ori pe chichi petele, faia male ori o fa ka wanga winga, o male loko ki nga, o faia le vainga, o faia male mal mana oe, fai lo ko yo oe. Wo luangi wo ko ulu la lo. Fa mo le tu ya te oi. E lofa Yesu ya te oi Samoa, whaftai malo te mi whawanoina. Thank you. Whaftai at foi. Se Samoa mana tua nei por kalame I lau te talo, ma tau wola whatau wa wanau ni au auna. Au le wala au le tua, o le por kalame o le alofa, na tā pena ma te tala I le tua, mo Samoa. E leo se tala ingo se lotu, au le alofa tu noa se sidesi o le tua, walu tasi tolu wha o limaiva. Wal tas tolu fa oli mai vai pole o lua fitu o no fa lua o tasi fa. Ya, ta te fie so swani so Samoa, u so wa uno se o ke ma. O le ma o me alfidi. Via leri. Praise the Lord. Fie so swani mo e tu samalu pole tua. Ina ia tatu ngalului. Au lo tatu ngalului tu samalu pu mo le vi ingo tama au avem famoni yanga mo tangata.
E le whaingo whiana whai mai o laivi ia le tua me kako ke whaia. A le kako ke leuska kai lau pumongi e le ma whaing whai mai o laivi ia le tua. Pe ke vek whau wa kumul kou e ka le sio, kumul kou whasawa, ke le kou la la. E le whaingo whian kako klei mingo se manguian mea ngā. A le tātou te lea mana ia maliu o Yesu i lea. Le tā pese ia Yesu na maliu. Ia koe whau pupau fwoi malangase furuai. Koe whau pupau fwoi malangase apaki mga me uman pelto menga ni everything. Tāsi ale tari o neo langa Samoa. O nao Yesu gariso. Na faa sa tau roina. Ai whiri no e whai mena, i e whai a mai rau lava loto wa malie. Ai o nei whai a situ la fono. O nei whai a o nei whapea wo nong wha a Paul Kalame. E lea mana ia e tātou lo maliu wa Yesu. Whaaftai malo taimi. An tātou whai sa talo ne fiafi lo mate wa tua whaaftai. Tia le lava. Ta maa whaaftai le ne fiafi. Whaaftai. Father, te sila fia so se Samoa whaafafonga le ne fiafi. Ma loto taito tasi umatama. Lo mate watuha mo li maulava la upu. E te le whaatuai mai mewa wholofloine la ufio. A lo eno sai mai peo lo fina ngalo ia ua nei whano se tasi. A i o tangata umai le salamo. Le se tali o le neo langa. O na o la ufio tama. Le mafu angana leina maliu lo wala pele. Lo mate watua wha mole wha whiloa isi mana onga le nea fiafi. Wha malia isi ngā lala, wha sauloto isi loto maa whatia. Si tia ni a venga ngau sia ni amo i le mana o lau upu moni i le nea fiafi, ma so se teimi so se mea tau alanga i nai. Lo mate watua wha whtai atu ma le mauti noa le i mali ufua lo walo pele. E lave ina lava e manu malo, ina lava ola o soi fua nganga mo lo malo. Whaafetai ala upolo ola, o lo ngā lue e le foi fua e whapavau. Au whaafetai a foi lo wanganga pa ia le whasoswani siri wa e fua i o tangata. O leo lo a whio tutonu o mātu tangata ma le whamaulalo. Wa whamau whailonga ina i foi i o tangata mo lau a whio. Ia vi ia oelo mātu atua i awa no te tala i whaitu to te tala i so se taimi so se mea. E siri o wala. Meise lo lava alofa tunu. Alofi na ngalo alofa e whatunu. Ai leo le loto le tangata. Si ti atu Samoa le atunu pele iona te tai ilo na whainga malo iona tangata anu utama. Ai ngale tino ni wo ni e masani. Si ti atu yo alofa i lea unua tama. So se meo Yesu se tangata soifua i ngalu wenga o ngalu lue ai tama. Ni ta alonga o whela vayanga ia inisio taimi. Si ti atu yo alofa malfa maulalo. Lau whaola tanga manu o tu ua vanolo walo whatuno. E le whangaloina lo nua Israelu il te talo. Lau e ka le sia na whatawina i lo toto Yesu keriso i sose ngangana i sose lanu. Sose tasi wa salamo moni ma whatuatua i ate o Yesu. Si ti atu yo a olofa tama. Le auso tono le ministry. Si ti atu le auno yo a olofa tama. E pulengo le tio. Le au nalo tiu te male a inga i le whangaloina il te talo. Si ti atu i wa o lofa lo mātua tua. So se Samoa, ono lona le malamalama mga luenga whai ina sa tani lo whatau aso ma le fia mai ono le malamalama whamol mo le whapupula i o lato mata se i malamalama. I o lato mautinoa mai o lato langona ina, le tāua o le maliu o lo walpele. I o ola i tu samlo o lo whatunoa. O e fwoi o lo mantua i mātou te talo. O e o lo anga lelei i so se awala. Whamanuia e tusa malau upu. Ele ngate le tino siri le nganga. O maola whatau wa atama. Le to lua ma le whanau. Father, it's an honor. Ola i lalo lo walofa tunoa le ngate le o langa nei. A o le ola atali tu maui ate oele vi inga o le whamanu o le whanenenga. Nei maso umai o lava i le whavavau. E ala ia Yesu keriso le te talo le whaftai. Amene ma amene. Amene. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vivi mea uma ele
le uma le atua si po mari everlasting praise pa mai atuai pa proclame o le po manu malo moni spena ina pasta titi salpea mal fatua ya Tania mori pa mano mal pa tai sunga titi pa per fatua mo le proclame angan le le po atu lunga le ala pui le li tono imota malawa i le alofa maranga leo le tua toi pa mai po i tātou programa le nai le asao momo ta tātou lia le anga le mai o lo tātou tua le wono mare api miru te wate ai le tula sfuru tātou tau lunga pa mas tau tua le au na pa tau waa ma tu le nganga pa maroma pa tai lau tā pa inga Samoa au whinga le tātou pia le tua a tō tātou tunu tu asin sina ia mano pa tai pero ma puta mai o tano mau so ia o toro nei pa amnia le le pa tai mana tu mai tani e no po lo pa te vai moto malawa tono lo sa pa pengar benga e lava ma puta mai ai ba lo tu se le so tato man via ngani le es pa vai asa ma se ma sa mo le tonu pene poto tau tai se la na tu yama pau so po se la ngona e pato e se a tai tol maro le tanu pa mangano le o na pato va ai mo pe tato le nganga le no po per fan o le fina ngano le o tato tua manuia mano longo le nei po ti tato a o lo fo le ri mona a pa mano lo e mri mano longo mano le tru la mana yalo pa nau ala fa i tai au le manuia po ringa pe tato i lo na lo fa malo na lei alofa te le atu. Tai tu taloto le au na soifua ma ia manuia.